whakalofisai e iai hamakalahi. Hopo hake he toa wha, whakamalu mehela a. Malo. Ko wilo ia. Ie te mei pongi a. Lere hoku atamai, ke hunga peki ai. Lau pe e palofisai. Hoto ofa he makani e ne whakawhare mai. Pe au malu ai he la a. Maha koe lawena Mele. Moyangi ai a wha. Pe au winu he mai. O ku tafe hifo ai. Sisu we. Ke un nofo mau. He malu pe a au. Hui e omi e tau whanong o toa peki ai. Pea tau Tataha whenga pe ke tari whakatui pe ki whehui koe ni. I got a question bring to you all, everyone tonight. So you have to respond or you answer that question individually. Ko ha ho poa ki whehui koe ni. Pe koe whehui koe ni, oku pehe, hi rea whapalangi. Is there life after death? Is there life after death? Oku iai koa hatoi mo ui, hiri e tau mate koe ni. Is there life after death? Pe koe tau foi whanonga noa ia pe tae mahino ka te tau tolu po hai me hoka tau tolu. Pe tau whanonga mo ilo pau ki foi whehui koe ni. Is there life after death? Pe kui ai koa hamo ui. Pe koe osi pe koe ni pe tau ngata ai pe. Pe kui ai koa hamo ui te tau toi hoko atu ai after this life. Te utara noa ki hono konga e ua o i mea koe koe mate. Uraki mea koe mate au pito ai toko taha koe ia pe alu pe tanu
ta osi ai pe. Aia koe taimi koe tuai e tāhono mafu. Pea more kotoa no ngahi ongo anga ai sio, whanongo. Ngai ongo anga katoa koe ako taimi more katoa ai. Pea toki whakamooni lewa he toki tā. Ko sio neni, pe ko Mele eni, ko malolo. Koe anga tuku whakaholoia o e tau mate. Ka kutawa o mai ke he kuonga. Ko toi whaikehe ai mate ia. Whaikehe ia mea koe ni. Hea hatahia ku mate. Pea ko hui koe whakalakalaka koe ai teknolosia. O toi whengai pe toko tahia koe ke mo ui. Aki e nau whai a ngai mea koe kono pamu. Whenga ke manawa. Ai e mea koe koe electric shock. Of ki tai gai ke fute ono sino. Kai mo ui. Pea toi mo ui mai pe toko tahia koe ia neongo. Tau lau ne o si mate ia. Ka kua toi mo ui mai pe ia. Pea ko lau wafe e kakai. Ko nau pehe. Nā nau mo ui atu pe. Pea hoko hawhai ngā mea. Exeteni he hala. Pea nau mate. Pea toi a watu e kau ambulance. O whai hono whengai. Ke nau toi mo ui. Ka tau pe mo kakai I whare mahaki. Tokoto I whare mahaki. Whai atu pea e ngai hono toka ngai. Pea tala mai. Ko eni ko malolo. Pea toki whelele aki holo kau toke tāmo e kau nesi. Ke whengai e toko tāko ia. I he ngahi teknolosia o ono pōni. Whengai ke whaka mo ui. Pea nau whenga. Pea toi mo ui mai e toko tāhe ko ia. Koe foi waha taimi ko ia ho mate pe ho pongia. Pea moho toi ake. Foi taimi ia. O kuaia e whakamatala e kakai ko ia. Nana uhosi alu nau tore ki langi. Tukuanga e fusino whakamamani. Kana alu nau tore ki langi. Foi waha taimi ko ia. Pea ko nawa koe ki langi. Pea tala mai mi ai. Foki ki mamani. Pea talo ai pe toi foki mai ai toko taha ko ia. Pe ko lahi a hono interview I o kakai pehe. Ke whai hata tau sio. Koe haa mea ku hoko. Ke taimi koe tau mate ai. Pe koe ngahi whakamatala ai. Whakamatala ai toko taha. I hene pehe. Koe taimi koe. Nai whelele aki holai kau toke tāmo kau nesi ki whenga toi whakamoui au. Na wau rau ki he wani. Pahe ku wau koia ki he wani. Pahe ke atu. Pahe mea nai hoko. Ko wau koia ki he wani. Tala mai rewa e kakai toko la. Si mea maari e. Koe taimi koe nau mahino mai. Ko umawahe me hoku fusino whakamamani. Toko kuawa koe ki ai. Koe toko taha koe o kulaki au mai ki a te au. Kakai toko lahi nau whakamatala. Ko whamiri. Koe next of kin. Koe taha ofi taha pia koe ki a te au. Koe ia ulaki whakarea mai koe ki a te au. Ka pau ku mate hato mari. Whatataen. Pea umate hato au ki mui. Pea o alatu koe ki ai. O whanatau ke ngai whakamatala ai toko lahi. Ko Maripe is the first one to come and meet me. Marie e ngai whakamatala. Pekai ke ngata pe I he ulaki toko taha pe whamri wafi taha mai ko ia ulaki whai mai koe whakarea. Hei, Mele, maloi le rei. Tare atu lewa Mele, iyo, maloi tau moeni. Ha. O taki lewa e toko taha ko ia ai toko taha koe ni kumate. O ne taki koe toko taha koe ia, pea whamatala koe ne kakai koe na nau pehe, na nau siau koe ki he wani.
Whakaofo ofa langi. Pea melino. Pea mau whanongo ke hiwa. Whanongo ke ngai mea kotoa langi. Toto atu ni whakaofo ofa. Pea talangi rewe toko tāko ia. Soifu. Nau whi whaki olo. Ono whi ngai au koe toi whoki i mamani. Ai koe whi whaki koe kau toke tāma kau nesi. Soifu. Nau whi whaki olo whi ngai toi whoki mamani. Pea te toko tāko i ni ono family. Pea koe hae mea whaita. Kau te whoki au mamani. E ku hau me e fuwhei tū mamahi, tangi, puke, ngai mahaki. Ko hae mea ku te aloi ki ai. Whenofu pa wia heni. Ka ku osi tala mai e toko taha koe ni na e au atu koe ki ai. Toto atu e fufonua. Whakaofo no mea kotoa. Pea ko hono mama. Sio tō wia. Pea ko hai mama koe ku wolo mama i pe kate a kouria. Sio atu wia. He kau whamatala ni. Ko tau eiki ko sisu klaisi. Ku iaia. O whai hano whakamama. O whai mo hono tokai ke whakahindo hino. Ai kakai koe ni. Ko na wawa atu koe ki he mani. Pea tāle rewa e whamatala rewa kau tamai ni. He nau whamatala. Masi. Ko ku mari o oku. Tangata tae lotu whakauriuria. Kai te toka ngai ke lau en toi tapu. Pa kai te toka ngai ke au ke lotu. Pea mo wilo. Pea mate siana. Accident. Pea lotonga koe ene whingai koe kau toke tāma mea. Kutoi whoki mai siana. Pea pea hake rewhin motua. Hai mea nai hoko o tama ia. Te u lotu le rei au taimi. Te u kau au he lotu maoni o ni taimi. Konu i ngā. E kraimi koe na no ki pongia ai koe pa whinga hau kau toke tā. Na wawai ki he vai. Toki siwa tau ia. Koe fu fonua ia. Whakaofo ofa. Melino. Hono mea kotoa pe. Nonga. Kai te wha tangi. Kai te wha map hoi. Pe koe ui koe ne pehe. Tuku ai tai tokanga ke lotu. Ka te tokanga ine taimi ke lotu. Pe pehangi whin motua. Masi. Mea lere i moni koe ki pongia koe iai. O ki pongia. O me o tla vai ke liri wai o mo ui. Pa koe whaki mo kakai e nina tau tāne na tolu. Nā whenofo au hea au tāna mai pe ke u whoki au. Pea peha tu rewa e whakawhi ui. Ko hamea ko te, hamea nei whekau ke toi whoki mai. Ko talangi e koe he kau mea koe ni. Nai tala mai pe ka te au he mamalahi. Ai ako si suklaisia. Whoki ki mamani, he te reke ke fu mau le rei. Pe ke whoki ki mamani, a wha mapopo ke mau katoa ngai umea. Pa ke toki whoki mai. Tau teo ke toko taha konu tau whataha mai kei ke pōni. A Mele, ko Mele kau tūkono ingoa. Mele, Olimipa, Kauhenga, Lama, Tataha. Tau osi ilo ko toa pe tau tolu. We know her, she was struggling in her life. Nai mau he suka, te nea tai alasis, he ngai taimi. Te whai mai, asi ngā māmo ne pāhia ko hono hoa, te toki au ke pāhia o pito, te kua hoko mai, ai ui ai o tuake te ia. Mele, fia Mele taimi. Ko mālolo kai ke toi whe langa aki, kai ke toi au ki tai alasis, kai ke whaham, ko mālolo le lea hoi ahoni. Pau ke ilo, matu whak nahene ki tamasi, nai mālolo ki mua, ori veki. Pau tanu pe sa pareni, maa koe tanu whatai pe, tanu whatai. Koe kutui koe aku, he kulau koe, ai toi tapu, whorfora. Saisi o ka ngai, whakamatala ka tamu koe ni. Wa ki au atu koe ki ai. Ko ori veki ene ua ki au mai. Mele, te whea naisa mo mea, tange Mele. Pai ke te ila naisa o mea hunai mamati nau tōria. Ngata pe ku ilo ke hen ko lau maari, ko tueni a lau maari. Pai ke te ilo atai kau tama koe apu ka haimea hokat na sio o eri mo lot ni mo mea. Pai ke te ilo atai ka haimea hokat nau tolu. Tarangerewa e otua. Mele, hau koe.
kai pete ke toi foki koe ki mamai koe ni ko si hen atau sio ai pe fe hui leva is there life after death o kuai ko hamo ui i hiri e tau nofo i mamai koe ni pa ko tui pe falo to lahi mai e reson ko ni ka te tau tolu ne o sio e kau ta mai ki ai mo kau fe fine lau i afe o na ona tolo sio i he vani ko na sio ko i he vani they don't want to come back to the physical body kai peke na to fe fok mai na tolu ai ko mate ulakia mate hono wa fahinga fononga pe hoko pe mo na malo lo ana tolu ko fa matala pe nia anaisa maha ko fa matala hai kau mai ka me o atu ko me na api e kau ambulance o na tolo fuolo e na no fu hala mo mere he ambulance per ku tuia ko ia mana si feinga e kau ngau ko ambulance ke to fa mo ia mere to matala ka si ko me na os fo mai ta bago ya don't do that. I'm all right, doctors and nurses. I'm all right. I'm all right here. I have a peaceful life in here. Tangeia. Mute hoa man to ka. O te hoa man to ka ko si ma ua we nonga ka mo fi mari. Feu ko ka tau tolu. Is there life after death? Do you believe it? If you don't believe it, it's up to you. Ko le soni ko ni. Ko le soni ko na lawa tu. Ia Isaiah vai whanoa ves uraki bi. Ai o pehe ai koe mo lea whakalelu, te mo lea whakaloto lahi ki seo sarema. O talange ai mea koe ni. Ko osi ho mo whatongia, ko lava ho mo ngawe lahi, kai meni, o malolo ai. Ko rea koe ni. Tuke hanga o whenga ke ki whamatalato no ata kai e rea koe ni. Ne ave popula siuta, ave nau tolo e Papilone. Na ula ki hawa a Siria, koe fu kolo hau ia ta, o whengai, pena kai ke lava, na ave pe konga, kei toe pe a Seusarema. Toki hau koe Papilone, fu kolo hau koe ni, o ave katoa atu. Laiki pe laiki mo mea kotoa pe o e whare tapu, to me koloma meo, ave nau to tu popula. O na wo o ngai popula ai, he tau e fit noa. O stala pe ai se ia. Te mo tolo ngai popula, te mo safa, i e mo ui. Ka e kei tu mau pe palomese ai o tua, te mo foki mai mo tolu, ki henti Seusarema. Pena wo ko ia, pe fotutu pe he o tua ia e mea kotoa pe. Hanga pe he o tua ia fotutu ai toko taha, me pesia, te fufonua e ta, ke alato tau ia Papilone, o maua Papilone. Toko ne taimwene ne maua Papilone, ku iai fo kau popula kau siu. Toko ne mau ko ia ki nau tolo ai patangreba e, pofola ngreba o tua, Sailosi. Fe kau e ki ai filau fe kau e kakai ke nau foki ko nau fonua i Seusarema. Na kai ke o kotoa ko fuoloa e nau nofo ai. Hanga e peko tau tolo he ni ka pau e tala mai. Mo foki tonga. Mahal ko tau tolo pe koe ko tau vai de tau foki. Ko toi ka toi ko ni ka ki fe ala tai. Ko ina faare pe nau tolo he pe nau nofo ai pe nau tolo he. Na pe mea hoko ni ki ni. Kau siu. Faare e tokolahi ai. Pe nau langa ai nau tau pe nau nofo ai nau tolu. Ko ka kai pe nau kei ofa ki ho nau otua ki Seusarema nau tolu pe nau foki.
Pena ufoke atu ko ia na toko si. Whengata ke to langa fo o. Pe folfolanga e otua. Tala ki kakai ko ini. Tala ke kakai ko ini. Ke oa te nau loto si ka nau loto la. He ko mo wa ko o si ngā wei. Ko mo ngā wei ko ia i Papilone. Ko o si hono ngā wei. Ai mo wa ko ia moto. It's finished. You complete what you're supposed to do in Babylon. Osia. Pe koe taimi ni lewa. Koe mere ko hoka taimi ni. Mo hoka mo tōria koe kakai. Ke mo tana ki ai ngai tāpua ki koe ai otua. Koe me mea hoko koe ki kakai Israeli. Paka koloa ki nau tolu ai ngai tāpua ki ai otua. Koe uhi he na nau ngā wei. Ai mea koe nai tō tonu koe ke nau o ngā wei. Os lavai. Te tau ngā wei pehe. Uke ai himi. Ni me whahi wā. Tala mai ko himi ai taha a Mele. Kana te aipe ki him whakapalangi a Mele. Kini ki him whakapalangi nana whaalat koe ki ai tala mai ea. Mai rau. Sa ai au ki himi koe ni. Tok tala mai himi a koe ni e ua. Whanoa hi wā mai ni ma whai wā. Rai ki himi ia. Nai tala mai e Mele ia. Ki whakapalangi. O sa ai ai ki himi koe ia. Papea koe himi i whie. Tamai himi koe o pehe ki himi koe ni. On a hill far away. Ana si o loto malo e fine e ki malo. Ki kare vare. On a hill far away stood an old rugged cross. O ku tu ai ai kolosi. Ai fu kolosi ko a o fu kolosi ki he matua ai akau ko ne ngahe ke fu kolosi. Pa koe lau koe a himi pehe a himi. I will cling te tuku tāu pepe ki he kolosi ko ia o au ki he aho e to'o ai ai kolosi kai omi mo oku ai kalauni. Pa ko tui pahalo koe whewhin koe ni na kei tuku tāu pepe. Ai loto i pe ai kolosi koe ni. O pipiki ki ai o au ai pe ke ne malolo. Pa koe malolo koe nei whai, tuku ai kolosi, whetongi aki, ai kalauni. Te tau lotu, e tai mini, pe ka hiri e tau lotu, ko kore atu pe, te tau lau ko toa whataha pe, ai tamai he wani, pe asko ea, pa tau toki himi tuku. Tau lotu. O tua mafi koe mau tamai i tai ngata ai a Fiona, koe a Fiona toko taha pe o kui kai ke liliu. E ku ke ta tau pe i e kohiri, pe ku ke ta tau pe i e roto ngani, pe o kei pehe ai pe ai a Fiona ia, o au ki ngata anga o e mau whanonga. Pe koe mea e o tua mau fia ai, ke mau lotu ki a te koe uhi ko ho tae liliu. Pe ho tae liliu ko iana iai ho ngai palo mesi. Nai whakafou mai i he tohi tapu, palo mesi mai ki a teki mautolu. Mautolu koe o nofo ki a te koe mo talango fua ki ho whekau, te ki hanga whakapare ki mautolu i he ngata anga o he mau mo ui i he mamani koe ni. Taka mea ea ko mau loto o tai ki a te koe o tua, koe hui ko si Mele koe ni. Nai whanonga mai e ne mo ui ana ia i he ngai taimi whai ngata o e mo ui. Paku mau whanongo pe tala noa, mau ilolere pe tala noa, ano mau ia e mahake koe ni koe e suka. Pea whai pea whe langa ki mo whe toe aki, o alupe, ka koe mea koe na e nofo kia e ne mo ui. Tene hanga o li aki whangalongalo e ngahi u mea kotoa pe, ka ne whanongo taha pe, ki ui ai a Fiona o whai mai ki e ne mo ui. O ne whai hono ngai whatongia ke kotoa pe, ki he whamiri, ka naisa. Whai e no whatongia ke kotoa pe ka londi. Whai e no whatongia ke kotoa pe ki he whangamo puna.
Pe o mai koe ke taimi, ko whai ai whanonga ai o tua, mau whakawheta. Na kei omi iwi pe ai a whiona ke te ia, ke whakakakato ake ono ngai whatongia mei taimi ki tāniki. Ko koe ia o tua koe maoni oni, o ku maa pe maoni oni ho mea kotoa pe. O ki mautolu ia, koe tu atu koe ni koe kauanga hala ki mautolu. Kau mau whakawhetai o tua ko maoni oni, kei tuu pe ia o au mai ki konga koe ni. Ko ke palo mese ka mai ka te ki mautolu, ne ongo e mau pehe e mau whanonga, e mau moui. Ka te pau te mau tari ai a whiona, whaka maoni oni ai e mau moui, mau wau si ai pureanga tai ngata. Mau loto atu o tua ko hiko ki family ko nio naisa. Ka mau loto ni soeri. Ka mau ki wa mau loto pe o tua e kau mai ai a fiona. Ke ngalo e mau loto e faf koen ai si pure ko e sea o e siasi koen na ko whakamatala re pa. Siasi pe na si ofa tahai. Nengo ne vai nengo ne kai ke mau no ivi ke whai ake ngāwe, kanai lau pe no ata mai o naia, e no ne tala noa, e ne ofa e ki sasiko ini. Whaka mau loto a teo tua, kau mua i e ki sasiko ini. Kau i e seaba, kau i e kau me mipa kotoa pe, ka eu maa e kau se tuata whakamawhai kotoa pe, e kau ai au awhio. O tua e kua o te mau lotu ke ngai, whetu ke kotoa pe, o i whamiri ki Tonga. Pao te pau lotu ki Brisbane, ke family ki ai, mau lotu pe o tua ke kau mai ai a Fiona. E ki tau kau mua mo a Fiona, pe mau fuake atu ki mau tolu, pe kua ako ki mau tolu e resoni, o e whiafi koe ni o tua. Whaka mua e mau tui, e kua whakapapau i mai e kakai ko na wau atu ki a Fiona, ko na whakapapau i mai, ai a Fiona ko mo oni, ai mea hano kotoa pe. Ko ngataanga e mau whanonga e mamani koe ni, o kia i tāniti, o ku tari mai kia teki mau tōu. Toko i tāniti koe koe ke whaa huno a ia. Whai aki pēa e mau tui, mo mau whalala, mo mau whai e whina ngalo o ia Fiona. Mau loto a te o tua ko hiko e ngai whotukutu ke kotoa pēa, ke hanga maina, toi ngā e pōni. Kai umaa whoki e aha pongpongina, ono malangai, mau lotua whoki. Ai whai whekau, whai e malanga e aha pongpongina. Mau lotu pe o tua whakatoka maaria e mea ono kotoa pe. Peke hoko e whanonga e whiwhini koen. Ko e whiwhini pe ena e marimari e taha kotoa pe. Pake mau tui e o tua e marimari e mea kotoa pe. E mau teu atu ke ono whakaikeka. Tau kao mo e a whiona pake muamua ka tuke mau mui atu. Kore ngai mea ni kotoa pe ia te ia. Na ne ako mai ka mau kalotu pe mau pe e. Koe mau ta mai ku e mani. E tāpua o wafu. E au mai o kure. Whawhina ngāra, ange ko i e langi, pe e whok māmani. E whaku mai a honi a mamea kai tanai, pe whakamore more mo ngai a ngā la. O ange ko i mau whakamore more a ngau tofu a pe mai. Pe au anak whakau mato ke ai ai, kāk whaku mato me whiri, he o kuowa e pure, pe moe mālohi, moe koloria, o tae ngata, pe tae ngata, amen. Malo tau te hiwa, i himi whakaosi, kala mai peko himi en tahe ni ngai himi manako Mele, ni mawhahiwa. Ke ofi pe kia te koe, koe ku hori i e, moe ku toe. Neongo koe hala fau i he whaingataa. Ka mea pe te ulava ke mau ai koe. Lau ko e loto maa e si o pau.
ki o fofongana, loto tatau. Si su ngā we mai, ke tafe sino i vai, o wofi ofi ai kia te koe. Lau o takitaha hono kolosi. Pea ko hono hala ke whakaofi. Hoku kolosi e te ufua fie maari e ke wofi pe kia te koe. Ki Seusalema o whanongonongo ki ai kua osi hono whatongi a. Encourage the people of Jerusalem. Tell them they have suffered long enough. Thank you for those who just arrived. It's a pity that we finished now. Thank you. Tau keresi. Te koe kreso tau eki ko sisu klaisi, o whai o tua whio he lau maari e mau no ni. No mau o whai a teki mau tolu ko toa pe o na hiri, kai whai pe o tai ngata, emeni. Malo. Whawheta i ngea eiki. Ko tui koe tau rea peia. Whawheta i ngea eiki. O hangea koe vesi wholofola. Nei whai ai ho tau wako naki e whamili. Ko lava ai ngā welahi a Mele. Ko lavai e Mele ai whakapoe ko ne lavai ai tau lelei. Pea ko ene lea pe eni. Ko malolo he ko wau he api ko ia na e teu mō ki tau tolu. O ko ofalahi atu ka ki mō tolu. Tupe mua ke whawha malo ke whailotu ai whamili.
Koe whainga maari e koe ni te tau hoko atu ai ke whai lotu ai siasi. Pako tui whakapapau, koe kole atu koe ka moutolu, ko hiva koe mei loto whale, sai apito hiva ia. Kai kātake o ai hake pe maske, ke kawa pea e ngutu wha mole mole. Kai whai pea hiva. Koe toko ngō fulu wana e siasi, mo kātake o mea mai ke ta whaaki koe ni, he kai ke moutoi tui mask moutolu. Te mou hiva whai te riha pe ki moutolu. Papa ko whakawhe i atua e sea, ke whai lewa e whai lotu ko e haho tutu ni ke whai lotu e siasi. Mo whai te riha pe ko e hae taimi te mo ngawe aki. O kui ai pe e ngahi polo kalama e whakahoko atu e Luisa, e iai e ngahi manatu Mele, o kui ai e tuonga ane pe e Tataha. O Mele mei tonga e kau mai moia he manatu Mele, pia mo te hina o kui Brisbane e kau mai moia he manatu Mele o e pōkoi ni. Pai toki whotutu o atu pe e Luisa, e ngahi polo kalama koe e hoko, e whakaari atu pe i e screen, e ngahi polo kalama koe ia o e tau whai lotu i he whiawhi koe ni. Wha malo lahi atu, malo au pito. Wholofola hime e kamata kia tau whakawhamiri he whiawhini. Wano whaangeau ai himi. Whanoa noa himi. O whaifufu naki pe, ai pure ai otua. Wai fu misteria, talo mei mua ai mua. O kune kofu aki ia, ha ao ko uri whau. Pea ne heka he a wha, mo hala he pe au. O kupai popo na Kone awe ai le rei, kai tuku pe ai kohi. Ko tonu o kulusa pe, kaua pe aloi, ko taiwasi ta e lotu e, kai katoa ngaia. Papa la fu, ala salosi, mo nofo fie kaia.
ves whakaosi, koe tufunga he o tua, o tau ngā hirin. O ku tuai ai ngā oe ia, koe ai ke fulele. O ku haa whakakonga pe, koe uhi ke tau tui. I hono alo ngā pe, e haa kotoa mu. Folfola lau bak tau tolu e whiwhiri. Pea kia e whabiri. Ia bo e whae o whaaka koeti. Ko toka iho tau hauhanga. Tau ia me whaanga fulmao no ngā same. Whaanga fulmao no ngā same. Ki ulau ato e vese ono ki mua. Ko e hūwhanga e o tua kia te tau tolu moha mālohi. Ko e tokoni i he mamahi mātua ki ofi. Ko i ai kai te umana wahe, neongo i ririu a mamani, pea hiki e ngahi mou ngā ki loto taha. Neongo e ulu mo hou hono ngahi peauna, mo tete a ngahi mou ngā i he ene whakapupula. Kuai i hawai tafe, ia hono ngahi mangai wai, o ku mau whiwhi ai kolo o Elohibi. Io ai potu tapu ko e nofu aga o Eulogy. O ku I kolo a Elohibi e gai whāwea. E to kodi ki ai a Elohibi o ka aho lewa. Lai u ulu e gahi kakai, lai hiki e gahi boga. Lai ne ai atu hono le o. Nai vai ai whanua. Ngata gai e wholofola. Wholofola no ua. Lau ki whai aki ai Mamiri whakaos, pia mo e whai whitakoni, lau ia me he pōsi pere no hike si o ne, whai hongo fulu maa wha, vesi ulua ki e whitu. Si o ne wahi tā wha, vesi ulua ki hono whitu. Oua nā tupu ke puputu ho mauloto, tui pi ki tai ki he o tua. Tui bi ki tai whoki kia te au. I api o e kuta mai, o ku lahi a ngai nopo anga. Kane I kai pehe, ku ou talaki at ki mou tolu, e ku aru eni, ke teu ha potu, mou tolu. E neongo te alu o teu ha potu mou tolu, pa ku ou toi hau pe. Pa te umau ki mou tolu, kia te au. Koe uhi, koe potu o kou I ai, ke mou I ai whoke. Pea koe potu o kou alu ki ai, o mou ilo hono hala. Pea lea ki ai a Thomas, peik, o kikai te mau ilo pe koho me a ki whee. Pea mau ilo whee ai hala. Pea wholofola si su ki ai, o au pe koe hala, pea moe mo oni, moe mo ui. Ui kai hau hataha ki he tamai, ka I he fou I a te au. Ka ne mou au sia I lo I o oku, pe he te mou lau ilo,
mo e tamai. Pe au mo kamata eni, pe ilo ene a fio, pe au mo mata ia. Ngā tā ngai au i polopola, lau ki e po famili pe a mo Mele, i he pia fini. Amen. Kore ke whakatapu atu ki a te pōrewa whanau whamapuna hawaiki. Whakatapu atu ki a whakapuria Masila katoa se merie whare matapure. Te whatapu ke umutua. Peo whatapu mawai ke whahu. Whatapu atu ke uitou. Ka koe se tuata whamawhai e konfereni siasu sirana tawa taina tonga. Whatapu atu ke Seweri. Rodney, whangamunguna paia. Ate whatapu ia repa, tau ke te. Ai, te hina ki Brisbane. Ka pē ke tuanga nei ki Tonga. Hongo family. Kau ngā maheni. Umo mea mai ki kere eiki koeni a hono whare tāpu whare. Ke tau kaunga lotu mo hiki wherau rau whakata. Uhi koe ahwa koroa koeni. Whata mawahe atu ki he Pekia, Mele, Olimipa, Kauhenga, Lama, Tataha. Koe hoa whaanga ia. Koe se tuata whamawhai e konfereni simitonga. Wahoko a te pōpua ki kala mō pōpua ki whia kaunga mamahi. Me tanai ki Presteni. Me whikau te vita. Kroa iha vea. Kau mai se ke tai lahe se si. Me whikau preta tio. Fraua. Fraua Mele u kei kuna tauriri. A kui lava e whakapue. Toka veo whakalaki pā. Maha whainga maari e. Ho se maariki. E whakapofonga atu. E kau se to atu whamawhai. Sekeri tari. Ongo sekeri tari ongo taupanga. Kau tare kita ngai potungau e sesi. Ngai whamiri katoa e sias whakamo. Ae na mō kau ngā whio. I ngahi taurai. Whraua.
Sāmi rai rau. Leso ni uruaki Sāmi whāono e to e vesi uruaki. Ko hufanga e o tua kia te ki tau tolu. He aho whaingata. Leso ni ua. Ko spērs Christ honi tohe se o ne wahataha wha. To e vesi uruaki. O ua e puputu. Kai tui bēkia sisu. Pea tēne whakanonga ki tau tō. O wana puputu o tau roto. Tui piki taike o tua. Tui piki taike eiko si sukraisi. Ko e hala. Moni. Pea moi moi. Tau whataha mahe pia whini. E whae tau rotu whakawhita. Tau tuku koloria ke o tua. E tokonak kaunanga. A koe taha kau whine tau mai kolos se si. O whai mai family. Whonua. Me mo se sifo. Na me tau hu whia ke o tua. E omi hanonga mo whia maari. Ia te tau tolu. O family rotonga. Ai tau whakawha. O tō e tau roto wharia. Puronga e roto kai ano. Ai tawanga e funga whonua. Kengi hia e roto whare se whakam. Te taha hono kau whine tau mai kolos. Kone ta tau mai hono whatongia. Kone ta tau mai hono whatongia. Kune ikuna e taurere I lawa I whakapuepue. Kāri hono ui māneoni ki hato ui o toi mārunga ange e whainga ui māman. A koe ui hono tua. Koa wen. Hoka koe ta. Ono e kau whawhi ao. He alofi o hau. Koe ne e kaunanga tōnunga kone tari ui. Ia ui o maalunga ake. Ai koe ui ai o tua mi taimi ki tāni. Pereonga koe ui fou ihe mama. Oi pe kia. Aku tū e tau amana ki. Mai tau tui. I toi tuu ke mo ui tai ngata. O whakata tau. I whinangalo tau eke. Ko sisu raisi. Ko ia e o kai ke tau tua tamaki. Au tau whakatua Mele e whakataha ke kres. E kres fungani, o aloha fungani e tai hamai. Ai au tau rotonga mo ui ai. Rau mana tui mau pe family mo sias. O whronga au tau whai. Ko e whoronga pirikimi mei taimi ki e tāniki. O kai hatau api heni. A rai mo rere yange. E api ko teu he tau tamai I hewani. Ko e wholawhola nei lau. O whainohino ai ki tau tolu. He tangata whao sāme. E mafi mo ngeia o tua. O tau hūwhanga ki ai.
Sāme whāno vēs uaki ai au pēhon whare. Koe hu whanga o tua kia te ki tau tolu. Moha māro. Koe tokoni i mamahi. Mātua ki ofi. O wofi asi hawa ke tokoni. O wofi asi hawa ke tau hu whanga ki ai. O wofi asi hawa. Kini whakanonga, ai roto hoa. Tokua koe tau whrau i he moana baware. Pea tau whepaki ai. Mo ngāi whaingata. O tau manawahe ai. Ke ngāhi ngaru ta ane o e wahanoa. Koe taimi ko tau huai ki whanga one. Mōre ai osia. Mōre ai rifia. Mōre ai manawahe. Mōre ai mamahi. Koe whakau ia e hufanga. Huat, ke whanga maru, oi o tua. Ke kua tau tuota mātu ki tau ranga. O le ome a iwi mo i keresi whakanonga. Ai o tua, o whakarekesi aki. E tau mo ui puputu mo vai vai. Here we go. The si family. We whanau paia. Ki tau ke te. Moi te hina. Moi tō ngāte. Isa. Si whangamaka whaanga vere. Go whakawhi at ki mautolu. I tau toa sio roto ange ki ofa o tua. I kai ki tau manamahe neongo e hiki a mamani. Pe koe whakapupura e ngāhi peauna. Aka hoko mai ai mate koe tāpuaki. Moi whakakoloa. He kui kai ko hatau apieni. A kui ai ho tau api, o tō, irangi. O teu e ho tua. Tau hufanga ki ai. Ka tau maunonga mi ai. O tāmai ko speri o e whiwhini, sione. Wahe tae wha, urake whitu. O ua, na a puputu ho mauloto. Lau tui pikitai ki o tua. Tui pikitai whoki a sisu. He koia ha tau whakamui. Koia ha tau koeri. Koia no ngā mo whiamari. Taime o ngaru tu uai. A o seni, mono ngai peauta. O rahi pe, ngai no fuanga maru ia. Mo fia o ke tau fia ai, o teu. E sisu toi tu. Mai whahinga tata. O tui e kalsiane. Me teu hapotu, mo tau tolu. Ke ko sisu tō tāpe. Ai hala. Moni.
mo ui. Tau malu ai. Pera ku whanki ai. Whatawange ki o tua. Ki reo mea no ngā mo i whia maari e. O tau roto. O tau rau maari e. O tau ngai tau whakafa ko hoki tonu. E rota whare o se tuata whamawhai. Kaka se tuata whamawhai e konferisi. Mo rota whare whamiri. Mo rota whare o se asifoki. O mua nā tau roto si. Ke sātai pia sātai. Te liwa ia. Himi koni te ato hiwai. Hai au sia moritoni. Nima whani mā vesiua. Koe au sia na moritoni. Tangata whakamama o kune irope. Inasi e tangata. Tangi pe motoe. Oku ne uguma. Mo whakamau mau. O tari ki he hoa. E hoko e maru. Rawang ki o tua mafi. Kene o mai no ngā mo whia maari. Ko tau roto mo rau maari. Rotonga e tau whakawhakawa. Tau tonga whekuki mo ia. Rotonga he taim te tau pe, rotonga whea o pe mo e whaingata alahi, whakamamani lahi. I halafononga. Au tui vimo whalala. E tau tā ko si sukulais. Koia e hala. Koia e mo ui. Koia e mo ni te tau maruai. O whalahi atu, whawhongai atu e siasi. I whatawangi tau mauiwi mo keresu. O tonga tau whawhea lotu. O tau whai. Kari whakaaro maari mai. Ana tūra. Me ngai mea katoa pe. I teo e tau whakaheka whrau. I abongbongina. Kore be ki tō mafi ki te whaki maha iwi. Ma maro ki te taifu whikau. Haana whatongi abongbongi. Ves manak o Mele. Whakatoa ke whatongi a whaosi. O siasi. Ki roto whare whamiri. Whurawa. Whurawa Mele. Olimipa, Kauhenga, Lamatata. I matamana noa pe. I kawhi whine tau mai kolose whakao. Koe hala pe kua papa. Kua pau pe ke tau whua. Mua atu. Ka mau tak mui atu. Kua whai tamai mai aro. Mai rau maari maadoni. Amen. Kai ua himi, e tau toa hiwa ai. Ko hia hewe ko si whae ko hini. Mele. Nima nge au whanga whuluma nima. Kristiane, aua e loto si. Nea ngohomo ua he fuma mahina. Tau yoloto lahi,
tuku hoi li fia. Kei sātai pia sātai, te kiriwai. Tangata whakamama o kune ilo pe. I nasi he tangata ke tangi pe moto. O kune ukuma mo whakamau mau. O tāri ki he hoa e hoko ai ma. Noa ki taua o ku tamau ilang si ata para ke ta fala la ta tau ke ta hanu e whaka tu ako e kai tō hamanu ta tene afla fa to hiwa mai pe heves fa si o kune fa teu nga li le vao me akai he manu puna o ku kai nga i nasi ne tufa ai langa mo he kai huo no ki taua isi e fa pe des fa si ne anga pe mau ta ho nga wa anga mate fa nga manu mole whananga. Ko au pē te ulotolahi. Ko au pē te uwhia. Kei sātai pēa sātai te kiriuhia.
kasi, pe te family. Tari mai tau rotu. E whainga maari koe ni. Pe tau koki imtoko. Tau rot, pe tari mai tau rot. Maroi. Afitai. Io. Maro at week. Avitai. More at week. Via. Maroi. Amore. Avitai. Kauhenga. Vigil. Maroi. Kauhenga. Maroi. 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 Eulogy. Amaro atwi. Maroi. Amore atwi. Eulogy. Maroi. Eulogy. Boregi. Eulogy. Kabodi mai. Eulogy.
Iyo e. Kau whanau. E kau ke te kau wā. Ai toi wā e whamiri. Tua walo tua tui me whai whakau. Te ue whora whai ake whakaiki heka. Maro e. Koki ati api ai whai o whau. Tua, kōni mai o lau pāri. Rārau ana tūla mo ngā whatukia me toa pē. Toi kia pukuira. Tau whai ngā o tua taha me mo. Tau pāri e, kua ana take ngā o, tau whai ni. Tau whai ka toa alo tūne hoa whaa mo Jesus Christ. Tua ngō mau whai. Amen. Toi o taimi mo i rāniki. Mau puno atu ke a Fiona. O kāpa fua hau wawha eiki. Sihova, sātai, ela, eloha e a Fiona. Koe nea whi mo ui. Nei hāpe mo more hono ngāhi kou tangata. E koe mau toronga eiki. O ku taimisi i pe o hange haroa kau si e mau ngangana. Ko mau whawhetai a ngai e whiawhakaroa koen. Mau whakatataha mai mo siasi. Urumotua, whahu, witou, whanau paia. Tākete, mo toinga whamiri. Te whae mau lotu, whawheta. Whakaosi, ko e whia whakaosi e nei. E mau whio, mo e whae o whaanga koe. Ka koe hoa ia o tamai o ik. Se toat ko ma whae conference. Ko ne tatau mai e ngāwe. Koe whorau i kai toi whoki mai. Koe whorau atu ia ki hea Fiona. E ko me e o mau whawhetai ai. Me e o mau lotu whawhetai atu ai mo e whamiri, Moisias. Mone wu mamahi, whamiri he more. Ka koe tūtū ni me mawhi a Fiona. Mau tāria ma whakakoroa ma whawhetai. Rawa e mau hoalotu e vef koeni. Toi be whakaosi. Ka koho mau e whia whakaosi be. Ia puri atu. E whae whita koeni. Hiki atu me he ap. Oi mama hei mo whaingata aia ki api no ngā mo whia maari ko teu teu e a Fiona. I he wani. A mōne whakarotolahi a Paula he ua te saronai kā. Wahe whā, westa whā. E ka pāu tau tui. Na e peki a Jesus Christ pia toi tuu. Pia tā koe ka kai kua mohi a kalaisi. Ko koe toko taha pē eiki. Te ke whawhangu ki nau tolu, whataha pē moara. Oi tu ia mo wharara o mauna whaki. Tua, whaka mānonga ma whia maari e. Ke ui tōu ka mai whanau paia. Tau ke te ka mai te hina, tu ngā ne mo toingai whamiri. Me roto kai anō, ka mai whunga whunua. Toi pe ai ta. Ia puri atu. Au lotu atu, a pongpongi, whawhainga maari ange, teu e maranga whakaiki. O kaunanga a pongpongi, tatai whiwhikau. Au lotu pe o kore, whawhainga maari anga na tūra. Ke whakakato, mau whatanguia whakaosi. O e whae whita koe. Mau atu ia ki ono whare kre a pungpungina. Tua koe mau lotu be mo mau whakawhetai. Toinga ngāwe pōni, tau whakakato be a ke a Fiona. Ia hiri, whatongia ma maa pōni. Ka whoki matolu ko mo ngai pununga tata.
Au toi Tataha hivo ki mala e sata rena bong. Ke whakagato mo whatonge whaosi. Ia mau whae whita koe. Koe mau lo tū ve mo mo whawhitai. Ia hua whape mo alo squash. Ako mau mo ui. Amen. tuku e whasa ke tau whailoto e whiawhini, i e pekia, e no ko Mele, o whaat Mele, ni mangea hi o ko fulma taha e himi, ni mahi wa taha. Ko hai ha taha e piki mau pe, sisu pe, sia kainga e i kai ngau, sisu pe, te ne whai ke os, si toki ofa tai motu e, tene tu mau i he aho kouri. Sisu pe. O ai ata e pe Sisu pe. Laki he whai mo whiri fok. Sisu pe. Ilo eia e tau whawhe kuki. Si e tau mei humu e. Oi ke vai pe kai turi. Sisu pe. O ai ata e kawe no pe. Te umau hatu i ke tākaua, sisu pe. Eiki kai anga whakatua,
Si supe. O kune kau e te apsia. Hau e te vai o puke. Toki kau mea whawhare ia. Si supe. Grace da wai ko Jesus Christ. O fa o to ka tamai mo aro mo rau mari ma ni oni. Tu ko mo family mo sia set ho wan o na hiri. Ai fai pio ta ngata. Amen. Ole bege u patapu ke o tua ni afio he tahu lo tolo tonga. Tapu atu ke whanau mo e whangamapuna ho eiki. Tapu atu ke whare matapu re. Pēku whatapu ke he. Ke ki au ku uhinga e tau i heni. Tapu atu ka te koe repa. Ka mai whangatehi nā. Ka mai tu ngāne ku whakanahanau a mai nolo tō mehi whakatonga ko hi ko e whiawhini. Tapu atu ke whaiwhikau ka koe toko ni pūri o sastonga tawatai nā. Tau kau whakataha mono whamiri e whiawhikoini. Ko mea whakawhiawhia e whakataha e kainga ai e ki. Tapu atu ka moe tau. Pēi whakatapu ke he sea sais whakango. Kau mai ka se tuata mamawhai. Pēi ki sea si whakatoa. Ka tuku mua kia te au ke whakatoa te whatongi au e whamiri. Ka ki mui a kou to mua whakahoko atu. Ai huinga i kutuwai he ni. Ko kou nau e kama. Kai mātou goi mau whanga koe whamiri kama, ko mau piki ta, piki anga ea pa mo e whae koe ni are pā mo e piki ahe nau whae. Pea ko kou nau e kama, ke wha whakata to ma whatongi a. Ko hi, he kai tukuange whatongi a. He poni. Ko hi ngā ia e whamiri ka mai siasi, e kutua to he ni koe whafofonga i e urumotu a. Ko whatongia. Ko whamaro atu. Aro whakihelotu. Ka maa paholu. Sas whakaongoho. Whakatoa. Ka mo toko taimi. Ka mo mea mai ke tau kau ngā. Kau hono tengi hea. Ai whae wheta. O kuhi ngai tau hene hua koeni. Hange beko e ngai tala noa ko whai hono tala noa i. Ai mo ui e kaunanga koeni. E kaunanga fia. Ka whai ha mea e siasi. E kumau e mere ha mea. O fia bea mere. O kuhanga e mere whakamawhana e loto koe. O ku hau ki he mea koe au ku kai mawhana.
o whangaru ngata ai fofonga o ka nanga ko ta ko fa malu atu ke mo tol ko to be mo me mai e fa fini ke tau ka nga ka fa taha anga ko tala no ko ngona ko whakataha e ngai whetu o po ngai soti a ka tala noa ya eke ai tu unga ka nanga he poni ya ku hinga ya hene family ku hene ya sa whaka ngombo ka inga mo maheni ko dawa mai o tala noa mo manatu meri ai whatongia o whae ko ni hene ai no whatongia ko whaka ma ulota e family ko whaka ma whana i ngā ue si ahoni ko i gai na nea ngā be tau tengi hea, tau moni bea sa me kuhange haua kisi kua hiri ke fo inisafi. Ta kua fu o rive kua whai fua, he loto whare o family, ka kua hiki fu he matangi o rida. Ta kuhango mai e tangi mo mamahi. Tu unga he ui kua whai he mafi mafi. Awhitai a ngawi fia fini. Ka inga. Ko hui kua whatongia e, ka nanga koni. Tau i hene e whiawhini. Ko tau tala ko omi mi e whiawhini o tau polo kalama, ka hiri pe eni. Te hanga luisa tuku mai a ngahi manat me rie. Ka hiri ko ia e hanga he whamopu na whai ate aki i hiva, whanki i hiva. Osi ko ia ko taha ia, ai toko taha, ai tunga ane, uke lotu, Kauhenga. E whai mai ni manat me rie me tonga. Kau maa, si tau ke te e toko taha me Brisbane. Paka hiri apa te tau hoku atu. Tako e mea koe ku omika te au, whamore mo leat koe hongo fulu, koe tau whailot whaosi ia. Koe whailot koe ia, koe whakaha mai, au toi whai pe ia he whakaunga. Ma tau tari koe hiri pe koe e whailot koe ia. Ma tau tari e pe koe ni whakaikeheka. Ai peki a whakafoki atu. Koe ne lava ia poni. Toka bongpongi, koe taha ua i malae. Ko loto, koe toka ni mawhaa, ata pe atua. Taku TV kotoa pe. Hapoto pe te ke iai, te ke lau pe mamata, he ua wau ufai, a bongpongi. Kato ia hamea te whai kahe manatu, te whakau atu, le maranga tatau atu.
Whaitaki o tua o whawhia tau o tolotonga. Whatawhai ki o nopo tokta koni. A tene whatak mawahi ki e pekia. Wako kore ke uwhanga e ngahi tara whataku. O sanoa whaki minguani. Kei a tāpua. Ke whanawa mele. Ke nau ki whai atu peha ki hiwa. Ko mele whoki na ne. Saia mau pehe whanongo i me iwa i whoki whanau. Pea na ne pōpō i lahi e whaki whanau koni. Ko nau misa au pita mele. He na ke hangi a mele ia kore pa. Na ne lea moko mau pe ki whanau. Na ne oange e nau ki tola. Pea ne whiohi mo taha ko toi whaki whanau koni. Mele, ko whanau eni. Nau si lele pai pe. Ke nau hiwa whangosi. Mau whala ia te ako. Mano.
Mohu ke o pai ha sia Mele ke he whae koe ni o Mele Olimipa Kauhenga lama Tataha koe tau kete koe kui koe uwaisi ko ki mautoro koe ke mo mea i a tō taha koe ni o kure atu ko sia wia Mele nofo proceedings Pea pau te taranoa ki he Tataha koe ni e ose a pōni mo taranoa he lelei. Nā tai aki e ne nofo te moki mautolu e whanonga e mamani koe ni. Ko hoku ingoa ko aiona Kauhenga kolo. Ko au koe sisi taha ia o e whanau koe ni. O ku tupo ai a Mele. Ta o dowhai pene i Brisbane. Koe taha mo fua. Ki he lotu maa. O maa noni ai o tua. Ko hoku se paniti. Koe whai se kau e siasi. Sao Tataha. Ia te hoko pe. Ko tala se kau. Ai tuani koe ni. Kai te heke o tau kete ko lepa. Ta te heke a Mele Olimipa. Te uke i hoko pe koe si. Ke ngahi te kau. O ku mo whai.
Wase mafa na ave fini kweni o kamata ene taolo sisi tau fapunatu konki mahangata miheni mahakona tau tafa ke ho fai hamiaka ya bere fai me mafononga wase tato pe como ua he mahakatau fai tau sisi isune o wafe tato wata fa pe mawe ko fua mele ku fa ya fai me ma kono ngambo fa lo tola he te fai ko e ka peke to wa ko ni ya te au pe ma pe lo tola hi e fai ko ni e tala i fare ke te au e mahaki nak mau ko fai ko ni na fai pe ke e whanau fai pe ke e whanau arepa he ke lotu ke whatonga e ko ita pea mere he taha tafui Pestei que está merecendo aqui algo que está pago e que havia ele meu. O fato que foi nessa, cadê que a Rodney Sueli, cadê que o Mopuna? Como un moreto, perché che lava fatto via. Abbiamo l'otto che fai che ti puoi. E come lo fai te, fanno le pa, come io che tau fanno con dote. Ma lo Luisa, ma lo è tu che una Kabalo atu. Ikainga ofa kutoabe. Tuwa mo fato ngia. Yese afiko ni kama umea mai. Ke fai e fa muoni. Ofa papau ko fai ofa. Ko Mele Olimipa la Tataha. Wone hiki atu. Ke moni bere atu anie ni ave taha. Tu mai taha e hoko e to e whanunga i he mama ni koeni. Whampero toke a watu. Whampero toke a watu kwa tututa nda. Whampero toke a watu senera ke whai a whatongia. Kaui kai lava ku pure ai mahaki to i he preanga e ne vai tu ai ofa ke whae koeni e whakaukau ai ke mau hanofo ko ui a ka whae ha whanonga atu e to o mai mai whaingataa ka kou whamaro ai peisene lai we lava whatongia ko to ape ke whae koeni. E monia e lau. O ke kai kua say goodbye eni. Ko see you later, Mele. O kalahi atu. O kalahi atu ni mokaro na kotoa. Kura si pea honi mutahipe. Koe mamahi e whanonga. Ke tose tai koe tautangi pe ke o tua uofa. O ne whakatori ho tau o tau koe mea te ka korete ni whaki. O
family, ka heke family o lotu. Pamalo atu ka mulama mai he poko e ni ka heke kau he kau. O tau. A esse afitu upe mo mere he ese afiko e ni. Atu ka ki mo tolu. Ata mo nupe me te mo family. He so en la fon wa ha polo. Rea puna, lata, jam sifata, kati he kasi mone. Koe mautu lahia lepa, hoko a wike lotu, pia hoko a mere sisi au. Mawhaere mahara kotoa. Mau ofa tatau pe he whanau. Ko hike whae ko ni me maua nunga. Mo fie mare e rot ni. O whātu i he whahuka peke umotua. Te mosia sina e o whae me. O whātu ke whawhikau. O whātu malo.
Kata ko ye taimini, atape ki hatape ko fie vahe wane manat melie kia mi malo. Tau kia whia toa. Tau kia whia toa e tau totonga. Te pātu ki e kau whawhikau. Se tuata. Sasi whakaongo. Moe whamiri. I kai ke lau kehe ki mou tolu. Tau tāpe i e ki. Ko koe whamomore atu. Ko ware lea. Te whi tongi pēi, whakatonga whaparangi ke mahino. Ko mahi, I am hurt. These past 3 weeks, I wish I never experienced. My mum, she was my everything. Even though I had my wife and kids, my mum was something else to me. Growing up, she was struggling. But as you see on these photos, smiles. Everywhere she goes, I feel pēne loto. Kana iai, lahi mahaki, na niongo pe ki ai. Ko whamamore atu whamiri. Ko ke ilo ko hai, mo hai. Ko ilo pē ko tau whamiri. To those who are non-Tongans here, thank you so much for coming to share your love. For my mum who is resting in peace. To my father, ko ofalai atu. Niongo pē ko aloha o whaanga, mo kei heni pē. To my wife, my kids, I get messages to be strong for your family. But you guys were my strength. The strength I needed to get through this. Ko ateni whamalolahi ki toko ua. Rani. Tā mene malolo e whae, mau whae. I kaita malolo e te whoni ki whakapapau i mea katoa. Ka alo no ia pe au ia kai keke ilo ke mea ki toi whai. O ku alu ki se ku whae. Ka kou whamalolahi e toko ua. Thank you so much for everything you have done. There was a lot of times Mum used to get up to make you coffee in the morning. I come down and, why are you up in the morning, Mum? I make you runny coffee. I get angry, why? He's a big boy, he can make his own coffee. But when she made me a coffee in the mornings, I was over the moon. I love you so much, bro. Nonga pe alu whae. Ko whi mahali pe loto, ko nonga, ke toi whai whangataa ni mui. Malere mai hala mo e hoa,
meungua, pe tarangi ai. Nei whai ki misi mo kwa ea ni pō. I had a dream of my mum last night. The past 2 weeks I've asking, Mum, come back to me. I got it last night. I'll cut it short for you guys. She got out of the box. She was free. She did things that I couldn't experience with her because she was sick. And just those messages that she was able to do things that we couldn't experience because of the mahaki that she was going through. It was beautiful. And then she said to me, my brother, it's dinner time. Go to McDonald's, get 10 chicken and cheeseburgers and pancakes. And let's go have dinner. I told my wife that part. Ka mo tolu mo ilo kuhoa e matakari. Ka hao ho whamiri o misi o kore mea kai. Ko mea ke whai ke whakatau mea kai ko ia o fuaki. O tarangi ko fuaki me he mate. Pe tarangi, io, tau me tonolo o whakatau mea ko ia. Ka te o alu ki api o kai pe au. I was ilo pe. I know my mum's rolling to the non-Tongans. I think it's my wife's family. You know your culture. When a pass comes and asks for food, you offer the food. 10 chicken and cheeseburgers and pancakes. Buy it and have dinner. But I tell my wife, we'll buy it, but I'll eat it myself. My mum will be laughing. You can have it, Feti. You can have it, my fatty. O whalahi atu ka mō tolu. It is well with my soul that my mum is resting in peace. If the price I have to pay for her to be free of suffering, to be free from all the hurt, if the price is missing her every day, then every day I'll be missing you, Mum. I love you so much. O whalai ka mō tolu. Come here, please. Come here, please.
Kore peke o whangātu e ngahi whakatapu ko osi o na whai atu mei muan. Ka uraki awea e whamalo ki o tuai langi. Ko hui ko ne tāpakina. Mo ofa tae tuku. Ko ne si whai mai ki whamiri maulalo. Ko e ni ki mau si lava wa usia mai. Ki e pō whakakoloa ko e ni. Wate ne whakatapu at ki he sea si whakaongo. Rutui maia. Kau se toata whakamawhai. Whakatapu atu en ki he umutua. Wate ne whakatapu ki he whahu sela. Si ofalahi aki at koe. Kau si whakatapu at ki atik mo tolu hono katoa pe. Mo si lava tu taimi. Ki tau whakataha mai he pon. Si whai whakaheke heka si whae koe ni. Teo ki whakaha atu, a ki tamasi maulal koe ni. Iat ki mau tolu katoa pe o ki mau ilo au. Ko hingoa, ko Rodney, wike lotu, lama Tataha. Ko au whika tolu. O ngata mai ki si tangata e koe ni si naisa pia mo mere nai toko nima. Lahi taha atu naisa Tataha Junior. Hoko atu ai mahanga lahi au Oliveti Raymond Tataha. Hoko mai ati au si Swedi Eric Lama Tataha. Pia si taha tu whiwhine si. Olimipa Tataha. Kiki ai halea lahi, pe halea fe unga, ke watu e whakamalo lahi ai tek mo tolo hono katoa pe. Kai si tuku mai pe ki taimi ke o lawe si pe ke ki manatu merie, mo si whae koe ni. Hangeo si me atu, me muani si whae koe ni me Brisbane, na e kamata si whaito o si whae koe ni waf maa whaa, na e kovi, si kofo e taha, pia kamata ai si taere sisi, ai whiwhine koe ni. Mālo koe inga ku whaia ki manatu meria ki mea koe ni koe lahi pe taimina ku si nofu mo si whae koe ni. Taulu e waf maa whaa, si lere ki wharamaha ki tō tolu he wike, whakahoko atu e mihi sini, whae ngahi huhu ngahi sivi, ia whoku mai ki api. Lere mai tau hongo fulu, si i whae tō koe ni. Pea mahaune si tari mai eki ne ngahi lot kotoa pe nani whae, si whaki mai si kofua. Koe na e aho uruaki o me waftaha wha. Ne o lero awe si whae koe ni ki wharmaha ki Renwick. O si whae ai si tafa koe ni, mau i ki kofua whao. Lahi pe ngai taimi uku ki korpe ki eiki kene lava o whakafoki mai taimi ko ia. Ko uhi, ne lahi pe taimi na usi whakaori o lere o ave mam, tō tolu hui wike, ki moe ku ngā oe. Ave ki wharamahaki, ngahi ni misini, ngahi ni sea, tari beke mao mam, pe toki lere ki whare ngā oe. Hoko pe taimi lunch, yo ki toi lere mai ki wharamahaki, o wakai pe si whae koe ni pe kusai. Pe taimi tuku, ne o lere mai pe o whakamaa ni sea, whakamaa e ngahi misini. Pe tokon pe ki atea pe heka le lue, pe toi o lere o ave ki api. Koea mam, I wish we had that time again. Neonge mamahi, ka koeni uksi toi pe whae e ua. Si lepa, pe foki aina lahi i Brisbane.
Wat pe wha malo lahi at ke koe mam hi ngahi ofa lahi ko toa pe mo ngahi ako naki. Naki omi ki e hongo fohan. Si isweri pe fo ki a te au. Pe fo ki at koe lepa. Ngahi ofa lahi mo i tokon ko toa pe. Naki omi ki whahamiri mao lau koe ni. Maya, One, Sione, Luisa, Aiona. Wat pe wha malo lahi at kiat koe. Kia teki mo tolu hono ko toa pe i he ofa, mo tokoni. Mo i whakahela ko toa pe nai whai si wha e koe ni. Kia teki mo tolu hono ko toa pe. Koe aku wat pe wha malo lahi at kia teki mo tolu hono ko toa pe. Si lava mai e pon, mam, si tokoto ai e nonga mo e whie maari ai e ki. It's not a goodbye. Koe mea pe utala mai si whae koe Brisbane. It's a see you later. O whalahia kia te koe, o whalahia kia te mo tolo hono ko toa pe. E mo tuku taimi mai ki tau whakataha mai e poni. Love you so. Pawhatu. Maya, sena, ia, hari, tutahiwa. Te mauto e hiwa tupe, pako e hiwa mani ua te mau hiwa e. Waki hiwa pena e whiri he whoi o whaanga a Mele. Ene ki woko puna a Evelina. Ko hiwa pena e whamana ko kia ke hiwa a Evelina ka mo ene koe ni. I'm gonna let it shine. It's still light of mine.
ko le peke u whaga e ngai whatapu o sanu pai. Ka atape mua ke whai ha mana tumelie ke te hina koe ni. Ka ki mui ako to mua whamalo lahi ke o tua e ne whakakato e whaamu o whai ai e whelongo aki mo whai ai whai lotu o e pōkoeni. O whalahi atu ki mō tolu huna katoa e whamili ka uma e siasi ai sea pe mo e whawhekau se astonga mo ki mō tolu ko toa peo mo i heni pōkoeni ke tau kau ko toa pe i he whawhetai pe mo e whamalo ko hi ko e te hina koeni. Hange ko iau ko mō whanongo ki ai pe mo e manatu melie ko whai e pangota mai ki a Mele whai whamalo lahi au pito ki a Rodney e whamanatu o e whanau a Mele. Na e tupu pe a Mele me i tonga kai ke ne mauha mo ulelei. Kai whai pea e whanonga, whai pea e whanonga pea whai o lava mai ki heni. I e tautahiwa Iwa wha, na e wal wha. Na e lava mai a one koe Mele koe hao ke tō tamai he ki tamasi a ako whikatolu ko one. Tō ne hao koe a Mele, pia hao wai pe ho mautunga ane, pia mo aiona, pia mo mau wha e. Na lau nofo whaataha, mau nofo whaataha pe i api, pea tupunga i he e kai ke mau hango fua ngā ue whonuani nau whaele pe pea tuku peo nau nofo peo tau he ki whanau kau alo ngā ue. Nei ngā ue ua ke whenga ke tahui ake a nofo. Kai whai mai a nofo pea whawhetai ke o tua na i kai peke a hataimi e hanga he o tua li ake ai ki mautoru. He koe hui koe mo ui na lalanga hake neongo ai masiva ango whaka uri uria. Ka pana e o ange ki wholaha o eke a whamiri koe ni kai ke iloa iaha a taha. He koe whamiri na masiva au pito. Tala noa pe ia e au na mau tā koto i he ki whaletonga na mau iai na sio whetu upe i kai ke malawa, ke malu e whale, ke whai ai nofo. Kana mau whia pe. Mau whia pe i he wheo i nai whai. Nai kai ke aha mea e mau inga taha ke o mātua ka koe lotu upe. Nana tauhi ai pot ngāwe talavou, nana setuata i he taulahi. Nai pule lau tohi e tangata iki i he taulahi. Kai ke aha mea i e lotu tena ta e whai. Ka koe luku na e whai koe ke siasi. Na e alu pēe kau mau mea ia mo e whahinga koe na e mau e nau mea. O nofo ke te pile mua. Ka mau atu pēe mo e mau ki luku pēe mo e whae na mau tupu ai. Toi atu pēe me mui. Ko hi koe kai ke whiunga. E luku na e whai. Ka na e whai pēe. Whai aki pe ai mea koe nei mau ka nei whai pe. Hauai e whanonga peo hau ki mulini ko hiko ko kaunga mea pe na makaunga mea i ko se whine. Na wako i ko se whine pa poko ai o whai ako i ko se whine makaunga mea ai ka moe tahine ko sela me tui sela me fua moto. Ko Sela Smithy i he aho koe ni, pia koe whae ia a George Smithy, a iau ku akapulu i he unioni, pia moe ngai mea keke ule whai i he rugby union. Pia wa o hoko ai o Māori ki mua, pia moe tuonga ane o Luisa Maya hiki la, ka ku haumono i he taimini, pia whai mai whanonga, pia malolo ai hoa ko ia,
Tau toi mare pia mo mohe tau. E ta hiva wha. Whai mai ai ai whanonga pia mo Mele. Temi kotoa pia kua Mele ia i o mau api o si ilo pia he taha kotoa. He ku kata pe mo longa a me ne hunga matapa mo i kai ke toi ha talahuki ke ha mo i tau mo lau mai ka hai, lau ka maia, lau ka mele los. A taha pe matolu koe api o si lea mai pe ia pe ku kata pe taha kotoa he ne lea. Nai hoko Mele koe whae ke whanau kotoa pe. Hange koe lea na whae te hiname i Brisbane. Na ne tauki pe ai whanau kotoa koe ne whanau. Koe nofo koe ai ma whanau. Koe ki toi ui e mai aia a soeri moroni ko hake. Tala pe te are my brothers. They are my brothers. My brothers, my brothers. O ta tau pe mo sione pe mo one. Nei anga pe he a e mau wheohi. Kau ka lea lahi ki a soeri. Koe ne tari koe a soeri koe kau Kauhenga lepa. Koe o koe kai ke toi liliu e ne koe tari to liliu penia he ne alko mairi koe ke palani. Pe hange ko toi ki kehe ai tari a soeri e taimini. Kana e ne kei si i hake ka koe uhi koe na tauhi au o ta tau pe mo e tauhi o e na whae. Ko soeri na whale ia i Robin Vale. Na manofo pe heni, pe na hiki lewa ki a Iona, ko hi ko e whaingata a ko ia o ngā we, o nofo ai i a Iona Mosale, o whai ai ngā we i Brisbane. Pe na whoki i Robin Vale. Na whoki mai ko ia, te ke Tataha a soeri. Ko iki foi tamasi fa ofa ta poto e ne tupu mo foi fa ofa soeri. Ka ku alpeta ni mo ne fulahi pa mo ne anga kovi mai ka. Ka ko ke to talavo wi talavo ta pe lo ni ya. Hange ko le ko na fa Luisa ne nai. Ka ta flu ina to le ambele. Ko awia falea mai ko ka te au. Ko ta fulu wana fai he kun salote ko fai pe ta fulu ya ko ya. He taimini. He ko ke sa ia u he taha u to alu. He pe hipa ka ta fa ko feinga pe ke na alu hanga tonu ko toa pe fa na. Ko fa feta ilahi au ku lau malie e to koni lahi na fai e Mele. Fai pe me ata tau pe. Alu pe e me ato tonu. Ko te ha me ai to tonu. Taha ka koe nofo ke lotu fai e whekau a sisu pia motari lelei loto lelei pe loto fia pe ke taha kotoa pe koe se tuata wha mawhai koe ni a sione ko whakaiku whokia ki wawa upa ko ngalo whakaiku ia ia te au pia ko sione na kau a sione e nofo koe mo ki mautolu i api. Pea whai atu e wheohi ilo le leite ia e maea mo e whanau pea alu lewa a sione ko whai ne kumi mafua. Pea whawhetai na e mao e ki mafua. Pea toki whai e toki tauki le lei i ia e hoa he taimini o foki mai ai a sione o hoko ko se tuata whakamawhai. Ko whakamalo lahi ke he hoa e taki lelei ko ke whai. I se ane ko ofalahi atu ke te koe. Whamalo lahi atu sulia mo ke mo tolu ko toa pe ko mo iheni i he pōkoe ni o ko ofalahi atu ka ki mo tolu. Ko kole whakamole atu kai tukupe mua ke atu e ki ongo ia whakatua koe ni. Koe ke wila pe te ulawa whewhe ke whai whakamalo ke taha kotoa i he family mo ke mautolu kotoa siu mo e whanau ka uma amenda poko se luini mo e whanau
Ko ne hau ka se luini ka mautolu, omi ko toa i pe tu fefine moe. Kakai ko toa pe family, mau family ko toa i pe mautolu ia. Na ompe na toria na lata mai pe na tolu ke e mau nofo. Ke ke hau hinga ia, ko hipe ko sisu. Ko tamasi pe ko sisu, fai mai e lata ia ka ke mautolu. Fai mai e whanonga. Mako e wike e ua ia pa maloloa Mele, ko toki lea ia tala ka Mele. Mele, ko ostala noa au pe amorotni. Keke toi mama o me e peleli tau fo ou, ko alo fai mari a rotni. Ia koe mari o rotni, mari tupi, o kui heni pe mo ki mautoro. Talu e hoko e whai ngataa koe ni, mo si ene tau pili holo pe i he tafaaki o Rodney, Stella, ko ofalahi atu ki a koe. Kai peke toi liliu e kulea ia aku. Ko ngai teu ko toa i whai ngai utā mo e mea ia koe ni ngai pena mo e whaka ofa a Mele ko tahine ia ko Stella. E toki mea mai pea Stella ia a mui, ka ko lava no whatongia, ko hi ko whatongia ko ni ka Rodney. Ko whetu utake atu ka Rodney, o whewhe mea koe. Iu ta mai pe Stella ha uia mo mea koe ia ko smahauia. Rodney, o ko whewhe mea koe. O sta mai pe Stella ia e ha uia mo o se aia Stella mea koe ia. Ko te kai ke mauresisita mautora Stella o skau pea Stella ia e family. Ko e ki ongo ia ko tala atu ka ki mautoro. Ke mo ilo ai hinga o ku me ai pea Stella i mu a heni mo ki mautoro. O si hoko ia ko e kupu pe o ki mautoro. Ko ofalahi atu ka ki mautoro whamole mole atu. Whamole mole atu kore atu ke ulumotu afra maa lola. E whatongia ko ke whai. Ka ko kole whamole mole atu. Na kulea pea ne nai. Ka ku iaha tahu ke ilo i o ku ke tuu i he tunga koe ni o whamai ke te au. Ke uhi ke lava lelei e mea whaka eiki. Na au vale pe ko tō au hene ha wheitu pe au alu ai pe mo au. Ko ia ko ofa lahi atu ke te koe e ulumotua i e kō koe ni. Ofa lahi atu ke mo tōlu hono ko toa pe. Whamole mole i au. Ka pau ku iai ha tono no whamole mole. Owa e lau hakovi, tau whawhetai ko toa pe kia sisu. Tau hi ko toa pe kia sisu, ka ne hango tau ki tau tōru e whanonga o whai. O whalahi atu nais. Ko manatu pe ka Mele, ka ke hau ki api ka moe tau ke... O whalahi atu, lewe malanga te tau. Ki va pe ka le ka ia o ka pau koe ka ta te a mo ke hape a mo tolo whama na te lia i ta. Ni tolo wa te mo. Alo. Ese. Ka Mele. Ki fa tolo te mo ki hawa mea ki. Ini. Ya tu kole ka le pa ka te ka te nia. Ko hi ho a pito mo ke amani. Ako me amai a maman kata heo pile mo tong. Ko no fi la heo. Ka fakta ki o to mafi ko hi ko e ko ne ngo ko sa ka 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 ko e te kia. Ka hange te ka ngai ka to la hi. Ki kai fa ha nui. Ki tau ki fa fakta te o tari a yang fuli pe. Ko atana si hova ko ani university. Ko ia pule he mate mo mo. E ki ne wa ko ha pule a o fu wea. Ke ai ke taria ke fai o fina ngalo ia. Ka fa ta la ko malo. Ne mo fiu ko ngalo e ko forma fa ai ko. Fiu ko ngalo. O fenga ma te ke to au pito au pito. Na fa ko la ha mo tau ke te au.
Ko fenga pe ke ka au pi. Ko ai pa ten de ta ngo ko ta buango ka o ia ke loto. Fenga o ke loto laki. Ko hi ko o fe ki fa na ko. Ke tang alo i mata o ki fa na ko. Tau tarani ko tamai ko tangi be. O na mohan. Ka ke tau ilo to so tu ko to pe e ki ma tau to. Ke ka pe tau ilo me a ho a bong bong. Ko mo on ngai fa na to lahi. Ko me ko to pe ya ko ho mai o kai ma ai me sina ngalo e o tua. He ko ia pole a niu i university. O ko fata ke tani fa ko bere. Ko fa ko no mere ko sero. La ko fa amu be ke la ma sero. He ko na ke mo mere ko ke he ati. Tai me fa ta ma sero o ta tanga te ho. Ko hai ku le a ta ma sero ko hai ku le a kata pe mere. Ko hai ku le a be te mere. Ko pilo leu. Le ma sero ko hai. Ya te mere o ke turi. Kanda kakata aja mo ta ko de ta ma be hai ta mai ko sera. Ko pilo leu. Ko flat ka te ko se. Se via ho la mai. Ko hi ko si ha o si fa lang lang sa ko mere. Na mau ania fi fare mate. Mata rai sea pe mo ka kai to la. Ka ia tai mau ingata. Ne ko na kai fa fi ro. Kana mau mamat ta de ke mo si mari ka fu ofa ka ia li li ta fo tunga mere. Ko mau fi la api. Ka mo be ta no. Heka ke manat meri se. Heka bahino be ko na malo ka bere. Kamata be ko manat meri wa ma ya hon. Manat meri ai lo ki itu wa ife wa manat meri ma be. Ko le be mo. Heka ta no wa. Ta lo mahine malo a bere. Ka u me ko ka ga tapu. O ku ka be ke la mo he. O to ko la ke ki ku ko sta ga la. He ka te ka la mo. Fiu te ka ke mo, ka te ka la mo. He ko mo ka o mai lo ke mo me. Ta la no ma me ta no de de ko ka to bui ta ka ka fa la ta ke. Ta fa ka to ra ke fa na ko ni. Ko ta ra ma ya me fa na. Ka mai mo no i am bui ke mo ya le. Ke mo si o ki ai. Ta ko lu tui ta ka sea ko ta o ta ko ngali poto pe api ko ke mo e fai o ke ngali poto pe api ko ke ase fai ta mo ne le ko api fa fini ko puri ko fai ta mo ne la ye mo to ta de ngo ta ke le a ko si o atu ke ta ko ba si o no pe ha la ke i wa ho la tu ka to pa fu ha ale si o pe o wa ko ta no hu fa ka ta pu ko fa lo pe o wa we ke ma to ni ka u kai na ke ha ma to ne to ne re ko ko bi ke ke to ha ki me ko ko fo na fu ya ka o ke ta i fo pe ka yo ma ya ba to ko fi ma ya me ke api ma u ta ke to ki ane po tau i fare mate mau ke abu talang ki ta mai hange ko wo ko to fi mari he tau sio ka mere mahalo tale malo me ko ma to sio da dia fa fo me o se wi ke wo be o ke to mahalo ko ho i ta ta hinge te ko anu ki fe da ko tu ada tu fare ka ke fe mala ko sio ngi ya ke mahalo se mera de ai si aku mau ka to ai ta ko le de to ko lo ki ya wa ke ku ke bo ko ta no ngai un ko ka me ko mo ka ta ko na ka ya ha ke mo hange ko he ta ma ke mo i lo be ko ho ko ba bo na awale be alfa ke lo ko ala ta na ke ka u ka he ya ke tau punya kakak ya ahon ko yo ofra pamalo ko ofra tapi dia lagi motor ofra tapi lagi motor ka to ko ofra ke kan ai to mere bin mafala ko mere fo ke lau pis be kai ga ko
Kauhenga ku taku ko tamai pia me vai so ata mo fawa. Era o pisi pia Mele ke Kauhenga lo tu kai ano. Ka ko whakatonga ba ma ke he kai ku si o ai Kauhenga me mawhanga. Ono family me mawhanga. O whanga ke mo to whana kama. He ka pesi mo ke ule a Mele pokon. Kai mara kau. Pa mala ka stela ko hi nga hi me ko do be to kon mai. Ko mo ne lau ale pa. Ko ma u fona ko ni ko si le pe kana wa. Kon tai me to ka Mele ki ha do ke tu. Ko la ka ha mo fe ma ri le wa. O be to e kuku. O ko sta ka le pa kai. O se fa Mele ta ka do ma le wa. Ta ko ta ran kia. Ko mo ile ho ka tu. O se mai ko ala Mele. O te ni ka mo wa ka do ke ka do ma ke ha. Ko para pe ke ala mo ni ma ke to mari a ke fa ka. O mo ba le ta kai nu to men kai tu si ya. Ka pa ke ta ba no ta hai. Fa mo mo ko fa si ya ki mo wa. Ka ko ya ko ka ma ke na fi mo mari. Na ma ke mo no ke ki fa la ta do ma. A pi. Ko tu ko ni. Ko fa am lai ko ya wa po ta ko fa am fi a ta ka ki. Alo e wa ke ki. Fa no ha. Ria ko no ko holo he ni pa ya. Ka ku ko no ka bin wa ha ya mai. Ko ha na bina bina ke ta le share. Sa ta ka ho. Semelu tu ma, ka ma ka ka to be ka ho. Ka do semeli. Asa ke lot, he ki ho i kamot. Ma to se ta fa ma fai. He ga lot ta ma. Ta ni lupi, lu. Ka fi ko to be ka ho lu te ka ma sai. Jale, o fa ta bi ke ni mo to. Ka inga o fa ka to be mo la mai. Ka ba he ne fa ka u sa tonga. Hanya ya jauh dari hente kok mata abu lepe. Ai sa kau ko ya. Orang di Katino. Kau masih kau mau fanga ke tope. Awak tambere ko lau pisi benge kau mau fanga. Ko over hat abit ke mau tol. Ko hi ko ko mo lahiyat. To ke ta min ke wani mata min. Ya fa ta u kalau fa osi. Ela fanawat ndeu e kuwa hele ho balani ka ha ke fanawat dai ko te balani ko te wat tapi ke ta ta ku pa ki ni tu he bele ne ke si fa fo ki amel ane ko e so ka ho a ka do nai ko to ko ni ma fit fa lot ko i malai a bong po ka hawa ko fa mara ta de se a ka ta ko mo mo fa be ke fa ka u fa manat be ki ai ko ta la be me fa le ma ke ka ke se ma ke o wa ho ta ha a fi po kalamba ko ya. Na ulap tala mai be ki mua ka mit fa ni ma ke au ho ta pe kai ko ni sai ta hai. Ai po kala mo ka bo bongi fa man fa lo tu. Fa ma ti. Os ta pe ta Mele ka ki mama mi se ju ko fa ya bongi. Ko ki po kala mai ka bongi tan ta ho ta. Ko ya ko fa ta abi ke di moto ko ya ta ko fi ko la ka di moto. Fa ma lo fa mo le ke moto. Da ka pe ja fa ka ke a ko me kai. Na to ko ni ma ne. Lai om mi te fa to nga lai au pito ma inga au pito ai tau to nga ki fa hi ko ya ko ki na vai te e tu a he ko hi ka nga da to ko ni fa to lai te ni ku kai fu fa ha fa la kiai ka ki tau ida ka kai te na nga he me to ko ni pe ko e ana fe ko yo ko mo atu ka be te fa ka te a me to ko ni ko ilo te ko fa ka mo fo ki be ka kai ko to ke ni ko fa mi ka to ko pesi mo wale ko to pe o ke de pa ngai ai tu lai ni te metto no me ke si hala ko yo ko fa ba la abi ko ko fe mata masiva Mele mo na be ka te le ya ka to a ko me pe fa ka mo fai ka ko hala ta Mele mo si ni wa ke pe ku yan si ni e fi pe ya ko mo ya Mele ai pe ko Mele ko ki se fini si Pergi sini dulu lah. Amin. Kerja dulu lah yang quick bagi ai. Time lah aku Mele. Saya iyo. Mele saya iyo. Agak faham hak kai. Hak kita minta hak mula beta do. Saya minta hak Mele. Saya juga faham hak. Kau ni tadi. Kau alu be awal tu. Kau ni dia. Tak yang ngoi tiai Mele. Hanya kau si malah he me api. Ko hono mo ni hange ko fa anta kete
o si tata mai pe ro ni ne tanga be me kau to ta sinu ham hak de ame la he be nga sa ta na ya Amerika kai be ha ba me Amerika ha mama ko e fa ta ke le gai ta ta ko ta ko ke i lo pe mai fe kau folo foi a kau e fiha mano ki lu folo he aho ki he aho pe malo su ke mala he folo he a kau o la ya abi lo ke o pe ki tu ana Mele ke lo Kauhenga me fa tonga me fa nau sale ska va yon ki speini me fa Mele ko to be una mata mai ki si i fa ai ko ni fa malo ka ba mo mo ko hi ko fa tonga ma inga i he ni ai ko hi mo mata mai o pe ko to be mi ma mai o fala ga abi ka de motor ko mo ko ma ale ke unga ke at kamaro ia ke motor ko hi ma inga se mo me mai ko mo ka ia fa ka ba ga ka to on ko kai se ngo mo ko ka mo ani ma to ta ko ta wa pe ka ta no ngai lo tu ko hi ko ta la ka ska mo no ko lo fo ke wa ke fa ma wa me ka na pong pong ta lo tu pe mo ke fa almaria natula ko hi ke te ke tu ko se fineni yo no abi ma au a pong pongina to e ta mi ke wa ta o ka ma fa de ta fa ta o si ko ava Pakokole ke kufanga te ngai fata posi na faki. Kai tu pe ke ki tu ofa fofunga. Ki family masi. Ko kuingoa ko lu fuskat. Pakokole mai pe baba o. Ka ko mau hoa. Ke tangata ko Kauhenga fuskat. Family mo onia o Mele morepa na mau hoa ke sia ke tangata ko ni ko ne tamai ko suri ko ne fae ko to kasi pea ko na fae ko pere nice hanga ka te au ko na ulere mai mi fola pea na ko whanau pe ko family ko no ko tupu ai ko suri na no whangatehina ko havea ko te vita kau poe ko ka pasa pea ko na tu fefine na to ta pe ko finau pea na whanau pe i ho hoa ne pehe na tupu ake na ko na tangata ikina ngau he mata kai haveru i tonga tapu Pena ne pehena na wopa no foi folaha. Ia ai no ame pe amo. Hai. Io. Pea ko ako makimo ko puna la hai ko kita hen o kui ka ai no ame. Pea ko fa na ko no tupa ko wa o ku ia e mosi. O ku ia e kirikiti. O ku ia e mo ai no ame. Oku me ka kato ai anga hingoa ko ni fola ha ya te na to pa ko koa oku koia oku lau pisi apito ke ka fola ha ko Kauhenga ai hingoa ko pea ko fofo ata una malava mai ki hendio ai mai ki oku mahanga o no foi pea nai fai na o konseti ke na fare ko ni ko hudun chefia na olava ke koa mo koa ke mo maki mo ko puna no ko lavo ai no pea te kai ke mama tau ke a Mele kai tamai hok mahanga te ke feilo ke mo Mele i mau konseti pea na hu mai au ki tua mo ku ki mo ko puna pea hu mai mo Kauhenga kana e tangu tu ma Mele he se ai tua o va pe ku hu ma Mele e ke maka ko hai siana ko na elu ha ke botan ko Kauhenga pape mai ka ko hai ko e hoa ko Kauhenga botan io pe matu ape mo Mele tam ko Mele au botan o io ole pe ke ha Kauhenga pa ko ha Kauhenga ko pe Kauhenga
ko kai ngani kune tara mai po sio mai pa a Kauhenga ka Mele pe mai a Kauhenga ka Mele ko Mele Olimipa ko pe a tarangi e Mele I ona fe ira fa pe po tara noa ka foki ke ku tara noa ka Mele pe me he a ho ko ya ko ku fihan e ku liu mai ke fonuan na e ko a pe ka me a fai gua Mele te fenga pe ke uno Tataha mo Mele I ngā he ko Mele o mama he o ma pot tala noa pe ki wawa o tala noa ki fola pea kau ka tuunga ku nau foki ango mau lotu whakataha o I ara o whafungan ko e sea whika tōru ko sea ia mo Mele te maela mu ai pe mo Mele he mau maranga ko toa pe pea ko mawhaha I e kano pea whatala mai Mele ka hiwa ko ki orongo tanga hiwa ko e ke a o pea ko Mele ko le ole ia ko le o wa o Mele ki orongo pea ko osko e mau maranga o ku whaafai tala tutu unia whaka siasi mo na ume a whai te mahuma mo Mele ki tua mama mo Mele ki tua whaapotala noa ai na au ki haaho na ilavanga Mele mo na isa mata ika ke tufotu siasi pea na e tama e Mele ka koe na ko mo mata ika na ke mo wo ota pea tanga mahalo au pito ka e Mele aho pe nau o to pe mo ki telefoni pa si o hifo ki ono o hake ko malolo a Mele a Mele ko ki te tata uisa ko Mele ni ko malolo tansi pe tanki baba ki para mai ho maki wiki a sta mai ka rotni na talano mo e ki ka rotni o vinga malolo a Mele ate o fala me ate au ko fa fola mai pe o fa family fa nau mo family ko to me baba o gate ko Mele te ga me ate o ma ki fa ha ya ta ke o fa te ko mo ngai to ko ni ko to pe Mele na le fai ma mo hoa mo ki mo ko puna ma heni na e la vanga Mele mo no te mo lepa o uta mai ki mau me apu mai ai mau ke fare kai mai mo e maseniti kai pe ke ha me ai ke la ke ma fetong a ke ofa o ke fai Mele ma ma ki fai ofa to mata kakano ko ke fai mate ma to Mele o fa fola mai ofa me family ko to mo fanga mo ko puna o pere naise me vava o ke te ko wai ofa mai ke wito naisa ka mai ki fanau rotni ka ma so e lepa fa fola mai mo ofa Kauhenga ke te ko tara mai ofa la mai ka te mo to no ka to ko ya pe ki manat Mele ka Mele malo au pi ko le ke a ki be ngai fata ko o sono a fa ka tengu an ka tu ku pe ke te ke fa ki manat Mele ke sa e ko ka ki mo ya ko fingoa ko lo isa kamoto ko e fae fra la maria aki siasi na e soka ka ngata maki ai
Ai se fine koe. Ka koe toko ua. Ka koe wha e fita ke whana. Ka koe waifi ke atu naisa. Pea koe kui ki he whanga moko puna. Pea koe te hina ki a lepa ma whanga toko ua. I kai ke blawa ke whakamatarai. Ai ngahi lelei. Nai inasio i whine mo tu a koeni. I he se ohi mo i ngā ue. Mo tahi ne ko Mele. Ko Mele i he eku se ohi mo ia. Nai mana ko a Mele. Ke sio ki he whaka ofo ofa. Pea o peheni. Ko ene sio mai ki a te au he lotu. Tama e Mele. Luisa. Whaka ofa ofa hofa i kofu. Whaka ofa ofa hota o wala. Ko e kufo ki peki api. Kofu. Ai ki i kofu. Ai mo ki i kahoa. Wha o ki he mire. Ko awa ki he poro kalama hoko te uwhetaura ki ai mo Mele. Te whakarewa o anga ki a Mele. Mele. Al moia. Na uwhewhia he urunganga pihe. Urunganga whaka ofa. Nai kai ki fufu e Mele ia. E ne whakaha mai ki a te awa e whaka ofa. Pea nā uloto ke umahe. Ke umahe ki hoku toko ua koe. Ai mea lelei. Pea koe ki mea o koma o ke ma inasia. Koe ku mahe eto. Ka pau te u alu. Ki ha mea asi. Koe ma whetara ki pimu Mele tala mai Mele. Ko isa. Ai kai ki lawa ai haki luku ia. Ai kai ki lawa ai haki i kuki ia. Ko tala Mele. Whaka ofa lele. Se unga anoa pe. Mo i kau whiwhine koe. Ai te ngahi mea. Ha o koe. Se unga anoa pe. Si o kia Mele. Whiwhine nonga. Si e maalie. Mea koe o kune mau. Se awa i pe. Ai si e mau a Mele. Ko o whiwhia. He nā waka ngahi mea lahi mea Mele. I he se o he ngā ue a lotu. Mea koe oku i kai inasi o iau. Mea koe oku inasi a Mele. Whiwhia Mele. Ke vahe. Vahe ngai rei kotoa pe mo ui. Mo ui ai kau whiwhine siasi. Vahe lelei ma o pe e Mele. Kia te au e ngahi mea o kune mau. Whaatara mai Mele. Kia te au. No isa. Ko whapehane. Mele. Ta mai si au si tuku pe ke whai e naisa e. Tara mai e Mele ka te au isa. Tuku pe ke whai e si au si. Tuku pe e naisa. Ke maha o pe ofa ka ngongo homo si asi. Kana i kai ke maurau ko to ke ha naisa mo Mele he se o hiu mausi asi. Ko whaatara ange. Mele. Sai a mo hiki mai ko tau si asi. Ko hame o ke no whai wolongo mo. Kanau i lo fua papau. Ai loto o Mele na ame kei ofa pe. Ki pe tani. Ai ki kolona e latai eki. Nai kai loto Mele. Ke hiki mai kari aki. Aki i whaamiri pe tani.
Ko ia daisa ata o falahi ke te ko. Pehenga ko alepa ata o falahi ke a koe. Ko ia ko whaingata ko hukitoni a te kumautolu. Pe o mooni a lau. Ko la vea ku pe taha o ku o kotoa. Ke me mipa o sina. Pe a ko ho la vea na o ku mau o mo ifo. Ko e tala monu atu ke te whakahepehe ka tahine ko Mele a pongpongi. Ke whai lau maari pe ke ne hanga o miha aho. O ku tafi tonga muhalangi o ku maa. Ke whai ai whakahepehe ka tahine ko Mele atu nai salama Tataha. Amen. Ko le wha mole atu. Mai moa ki whainga maari e. Ko lava e whamiri mo i siasi. Ka e tuku mua. Ke tuku ke whafofonga atu. Ai kolo tupuanga. O Mele, Olimipa, Kauhenga, lama Tataha. Me lauto kai anu. Pea koe kutu he ahon, o kou whafofonga, he manatu merieni, a singahi, tau kete, ngahi te hina, toko lahi, o Mele, o tui pegu nau, fofonga mai he ope, pea mehe, kolotu puanga mi fola, ka mai ta whaki kotoa ahu mamani. Ko Mele ko hoku to'u. Mato. Hena matupu whakataha. Hena maukau ngā api. He mau no hoi wholaha. He mau ke iki. Malau tos whakataha. Mapot ngā ue tala wau whakataha. Masias whakataha. Pea nā ku ilo lele ia to o ngā me urunganga. O e kaunanga ko e. Pea o mamawai, wholau mai ki heni. Pena ia e taimi, nā kulere mai ki heni ki meripoane, pea na ane whanongo ai o kou heni, pea kumi pea whetūtaki o mao, totongi ange pea moe ku totongi, ki whau ki heni, ki sene heni ke mawhilo ake. Ko taim koe na wiki mai ai ki heni. Ko ma fuofo tau laki. E ne fia lahi e ne sio mai ke te au. Mea toi whakafia ange. Ko e makau he sia sita tau. Ko ma sia whakataha. Te talo me aha ko ia. O ku matala noa whetūtaki mau pe he wiki. O pau ke matala noa maua he wiki. Tuotaha he wiki. Tala noa manatu meli e ke whangaki tō o ngā kotoa pe. I he mautupu hake. Pia nai whakaose mawaki ai pe e matala noa. Ha ma wahe. Ma whana. I haki kupui fola. Pe ko haki kupui himi. Nā ma whetau laki no ia he wike. Ko e matala noa whakaosi, he au sāpate, pea hiki, e pōmoniti. Nei kau e ngahi, mea whakaori, e koe matala noa, te kakata pe he ngahi, mea whakaori, ma manatu ki ai tala noa whakaori, ma upe makata, pea tuku whakaosi aki, e maki wahe. Pea koe taha e ngahi mea whakaori na matala noa ki ai. Whikau aki pea moe whahuni. Mohono whahu. Nā te tala mai ka te au. Koe whakaori whoki a lata.
Tala mai sela e tali pe ke toki whahau he whanau asan Kauhenga. Pe au talange ki ai. He kai te ke whahau ko i au. Heu ke fu mata kovi ko ia. E hawa taha mata rere i au whahu i au. Puano hane kata mai he ahoni sela. Ka kou whakamalo. Whakamanatu mai tau ke te ai hingoa koe ni. Ne ui ake a Mele. Ai Mele Olimipa. Koe whakamahino ia e wahauwhi o e maunofo. He maunofo whakakaunga api. Ko hingoa ko ia, koe whakahingoa ia e hoku mehitanga. Ai Mele Olimipa. Pea au kei mo ui. A hoku mehitanga ko ia, na ne whakahingoa a Mele Olimipa. Kai kehe, ko ianga ia, ai si manatu me rie ke kauna ngani. Pea ka pau, te whenga ke whakama opo. Ai mo ui, mo whanonga a Mele Olimipa, Kauhenga, lama Tataha, te ungawe aki, ai ki kupui himi koe ni, me he whange au o fulma fitu o himi o kuia e vesia i o pe. Whaipe e tangata, whaipe o whahokaunga api, si ono lau maari e, hono ata mai. O e whai maari e he whe aunga aki. He koe taimi si ipe, pe angatai. Koe ngā ue ana e whai he kauna ngani, he ne whanonga he mo ui. Nā le whaipe nai kai tuku hataimi. Ofa hono kaunga whanonga, ofa hono whamiri. Tokanga ke nau mo ui. Tokanga ke honau loto mo honau lau maari e koe mea mahau inga tahaya e mo ui. Tokanga ke lau maari e he koe iau tolonga e au ke taengata. Tokanga ki honau loto he ko iau whai tutuun he mo ui. Pea koe tahaia ono ngahi ulnganga na melia ia e mo ui e whanonga. Koe whiwhine na i kai whai maari e ke whai a whi aunga aki. Ko le rei pena ilo Mele na i whai lewa. Na i kai toi tatari ia. Na ne whai lewa he taimi ko ia. Na i kai whai maari e he whi aunga aki. He na ne ilo whakapapau. Taimi sipe mo ui pe ngatai. Mele o ko whakafofonga atu. Ho ngai toko ua mangai tau ke te toko lai. E mau salute atu ki te koe. Whalaua. O ofa mai. Ai loto kai anō ki te koe. Mapelu. O nau ngai fofonga. I kai ngā loho tōnga. Tango ngai ngā ue ko ofa ko tō pe ko ki whai. E family. Pea moi ko lo foki. Lewe e malanga. Tua ofa. Ko le peke u whakatolo watu mo ngahi. Whakatapu ko tō pe kua ngona atu me moani. Atu mua ke whakato atu e whatongia o i whiawhini ko whamalo atu e kumotolo ko tō pe. Ko molawa mai ki moani o whai e manatu merie. Ko hi koe kaunanga koe ni. Ka ko hi koe tau taimi. O si uaini me honga fulu. Ko koe wha mori atu. Whai loto wha o si. Tau kamata ko hi koe taimi. Me kaunga ue. Malo. Malo.
Tau kamata ai whai lotu tuku e pōni. A kia tau himi. Hiwa i he whāngia ua fulu mawhitu o himi. Whāngia ua fulu mawhitu o himi. Ko ngai whātokanga. He tau whanonga i taimi. Ko mea mahu inga ai tau teu ki ho tau i tāniti. Whāngia ua fulu mawhitu o himi. Ngā aue, tangata, ngā aue he oku hawai pō. Oe whakahawe, oe malolo. Oi pē, tama, oi. Hanga o ngā aue lewa. A pē kei pongi pongi, oe maumuhea. Whaipe, tangata, whaipe, oua, ofa hokau ngā api. Si ono lau maari e, hono ata mai. Oua whaiwhai maari e he whe aonga aki. He koe taimi si ipe, pea ngatai. Vraosi. Sio, tangata sio ki he amui atu. Ai mea teke ilo o kata ai tapu. Sio he futotongi, sio he malolo. Oi, tangata oi, o kuhau ai po. Folafola, e lauia me he same wo fulu mātolu. Wo fulu mātolu i ngā same, ai a pehe hono lau. Ko hoku tauhi a Sihova, e ikai te umasiva. O kune e whakatokoto au he ngahi toafa lau mukomuka. O kune taki au ki he ngahi vai whakanonga. Ko hoku lau marie o kune whakafoki, o kune taki au i he ngahi hala o i mā oni oni. Ko hono uhi ngā e, ke hono hua whape. I he tere a o malu aki ai a mate, e ikai te umanawahe ki hakovi. He kokoe o kuma whiohi. Ko si o toko mo a kau,
o kuna whakawhie maari e iau. O ko ke teo mai I hoku ao ha te pile, ka ko hoku ngā whiri, o ksio me he, ko ke pani lolo hoku ulu, o ku whonu mahuahua e kuipu. Tā e tō piri mai ai lelei moe alo o whā, I hoku ngahi aho kotoa. Pea ko e kunofo I he whare o Sihova, e whai peo lawi kuonga. Amen. Tapu moe o tua. Ai au a fio. I o tau rotonga. O tua koe tamai. O tua koe alo. Moe o tua koe lau maari e maunion. Pēi ku whakatau patu. Ki e whanau, me whangamopuna hou eiki. Whakatau patu ki e whare a matapure. Pēi ku whakatau patu ki e whahu. Whakatau atu ki he kau taula e ki. Pēi ku whakatau atu ki he ulumotua. Watu heni e ku whakatapu ki he use pāniti o e peki au. Peki a Rodney, mo Sioeri, mo e whangamopuna. Ia watu ku whakatapu ki a repa. Pehe ki he tehina ki Brisbane. Ka mai tunga ane ki he whakatonga. Pehe ku whakatapu atu ki he seo e sias whakaongo. Pehe ki he kau se tuata whakamawhai. Pea ku watu heni e ku whakatapu ma kehe ki he pekia. Tahine ko Mele, Olimipa, Kauhenga, lama Tataha. Ka e tuku pē mua, ke whai hatau whāmiri. He koe ngalu tuku e, pia hei kai e tau toe whanongo, ki he leo o e whiwhine koini, ka koe whae whita. Pehe e ku whamalo atu, ki he tangata eksea, I hono whaka inasa ki au, ai ngāue o e whiawhini. Ko mau lau monu, mo lau tāpua ki ai. E koe pekia ko e ni, ai whiwhine ko mere, lolotonga o mau kau ngā ngāue whakataha, a pētani mo alo ofa fungani. Te ukamata aki, haki manatu me rie, ki he whae whita ko e ni. Ka koe whae whakalau maari e ke o mausiasi. I e taimi koia, na e hiki angaia whaamiri o e pekia o maulot whakataha, koe sea hono tolu o e whare lotu, aia kono sea hono tolu ki mua. Koe tangutu angaia o e whiwhine ko eni. Pea koe kamata pe mauhiwa, ko kano a Mele. Koe fo I leo whakaofofa au pito o Mele. Sapa te wiko o si, koe fuafua taimia, ke mau foki ai ki he lotu. Pakuau na ufai mau malanga, he sapa te wiko o si. O si o e fope ke he puria e whiwhine ko Mele, me hono sea. Ana I kai fuongo tonu e kauhiwa. Whakataha pe, mo e whaha I kano. He kua puria, ai fo I leo e taha o e kau kano. Ko e fo I leo whakaofo ofaia o e whiwhine ko Mele. Uku tau kau ngā whakamoni ko toa pe, kua toka ai whae whita ko ni. Ka oku I kai, ke tau lava, ke tau underestimate, ai ngahi ngafa whatongia, ai whae ko ni. Kuia I rea e kau pāpālangi o pehe. A capable man, there's always a woman behind. O tui,
o kuiai pe ho mo ngahi. Whakarea takitaha ki ai. Ka koe ku whakarea ki ai, koe tangata le rei, o ku mui mui ha whine le rei i hono tua. Pea ku au whakamo oni ki ai, ko e mau whakaofofa, ko e mau masani, ka koe whine, na ne hanga o ngā wei ki mautolu. Ahoni, ne ongo ku ne toka he fie maarie, ka kua whakaofofa aho mausiasi. Kua whakaofofa ai whanau mo whangamoko puna. Kua whakaofofa ai kau whiwhinyo o pētani mo ala o whafungani. Isa, he kai ngalo ai whakaofofa aho no huse pāniti. Ka pau te tau eke ki a Mele, pe nai whewhe ai hala whanonga, ai whai mai ai ne whanonga, o tau tui, iai pe ne tala loto ki ai. Kau kuou whiri mai ai sāme koe ni, ke ne whakamatalai ai ngā ue mateaki, ai ngā ue tōtō iwi, nei whai he whae koe ni. Koe sāme ua tolu. Pea ku hanga e he vesi uraki o whakamatalai ai o tua koia o tokoni. The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I will fear no evil. Pea ka hono whakarea e taha, God is my provider. O kune whakakakato. God is my sufficient. O kune whiau, o kune whiunga. Pea ko whakamooni ki ai. Na e osi whiunga ānoa pe, ai ngā ue mo e tauhi ai o tua ke mo ui a Mele. Lolotonga e ne whanonga mai i hene kei mo ui. Pea na e ifo ai lotu mo e whakawhiangai a Mele ki hono o tua. He nā ne ilo na e whiau e sihova e ne mea kotoa pe. Ko hoku tauhi a sihova hei kai te masiva. It's sufficient. He koe o tua kune sufficient i e mea kotoa pe. O kune whakakakato, o kune whiau ai mea kotoa pe. Whakataata ki hengi. Ka pau te ua latu ki he ATM-a, ke toho haaku se niti. Pea mono ate ki kāti, o kui kai hau ha se niti. Koe mea o ku hoko, o ku asi mai ai fo irea koe ni, koe insufficient fund. Ko hono uhinga, o kui kai whiunga, e ku fie mau mo se niti, o ku ihe account. Ka ki he lau ai sāme au ni, o kui kai insufficient ai o tua ia ha taimi. Pea hei kai pe, ke tau masiva, pe tuku hausia ia taimi. He ko tau hi, ko sihova. Whakamoni kai a himi whānoa tolu, he i kai te masiva au, pe tuku hausia, he koe eiki au niu, ko hoku tau hihia, ko ne alu ki he langi, ke teui hato fia, pai aweo ki ai, ki nofo mau muia. Ka koe tala noa o e sā me, te utoi whakafoki, ai ongo sia, mo e whaingata ia. He restore my soul, he refresh. Tau tui na iai pe taimi, na iai ongo sia, he ngaue a naisa e lotu. Ka na e hoko ai ngaue a Mele, ko e whakawhie maari e ki a naisa. Ka na e maa ai ongo sia, e uma o e se tuata, e fua e kawenga. Ko Mele, na iai ai whaingata a whakasino, na ne mo uai. Pe au tau tui, na iai pe taimi, na e ongo i e Mele, o kune whaingata ia. Pe iai mo ongo sia, i ono ngahi, ngawha ngaue, whakai whae i api. Ka koe whakapapau i e Mele, ko hono tauhi a Sihova, pe hei kai ke masiva. He koe o tua, o na whiohi. Koe o tua, o tokoni.
Pea ko ho toko toko mo ho akau. O na whai, o na whakawhiri maari e. Pea toki hanga rewa e wahe wa fitu, ves wha, o whaka mā opo opo, ai tauhi na e whai he o tua, ki he whae fita ko ini. One thing I have desired of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord, and to inquire in his temple. Mea pe taha nai kore, nai kai toi ua, pe toi tolu e mea nai kore mere, ke nofo e whare o Sihova. Ko kore mea Sihova, ha mea pe taha, ko ia pe te kumi ki ai. Ke nofo i e whare o Sihova, i e ahu kotoa o e kumo ui. Ke siofi ai whaka ofa o e ki, mo whakalau loto i ono palasi. Mea pe taha nai kore he whae ko ni, pe nai ilo e mere, ko e masi wā e whakatu maari e ia. E nofo e whare o Sihova. Ko e taki i he ngai vai whakanonga e mau pe moia i he nofo i he whare o Sihova. Hei kai whai ha mana wahe ki ha kovi, he aku ne nofo i he whare o Sihova. Naisa, Rodney, a mo sioheri, pehe ki arepa. Mā e tunga ne me whakatonga, o e tehina me Brisbane. Tāna e tau piri holo pea mere he lotu. Tāna e tau piri holo pea mere he ngahi whare lotu. He nane ilo, ko e wheitu pe ia, e whiawai e Sihova, mo whai toko nia. Ka koe nofo i e whare o Sihova. Ko wholau a mere ia. Ka kone osi whakahino hino mai ki ate ki tau tolu koe ni, o tau kei whenga atu. Ko e nofo i e whare o Sihova, ko e mauia a he wani mo mo uitangata. Mere, toka e nonga e o tua, he kua wheunga anoa pe ho whai whatongia, pea kua wheunga anoa pe ho tauhi ki he siasi ka kos ofa anga a petani. Io, pe he ki ala ofa fungani. Isa, ai siasi whakaango, na e whai ai ho lau kau, i he whakaofa ofa, ai ngō e kakala, ai api ko huluni fia fia. Io, kua tau ai tau lelei, pea kua lawai ai whakapue pue. Kua ke tauhi mai, ai tui totonu, hoko atua, o mau ho pare, koe pare amalani, koe mo ui taingata. Mere, whalaua. Amen. Whalawhalahim te tau tohi vai, kono toru ngea wal ngofuru maa whao e whalawhalahimi. Toru walu whahimi ke tau hiwa. Ka tau ka ongosia, he wha ngawe. Manatu ki he api o ki taki pē. Koe mālolo ia, ko langi aho tau api mau. Thank you.
mi pena e perata ne nai. Ves whaka osi. E oa e mamafa, e oa e manakoa. He mamata e mauni mo hono ki i koloa. Ta nofo au nofo o kumi hafonua. He kolo mautunga, he kolo he otua. E si api mau. Ko langi, aho tau api mau. Tari mai tau lotu. E o tua, koe tui o taimi mo i tāniti. Koe o tua o e ane a whi.
O e aho ni, pe ai pehe ai pe o lau i kuonga. O iau ai ofa ai o tua me he kamata anga. Neongo pe ai mau lao a iwi mo a tama. Ka pusi pe kai tala ofa e hoko mai kuonga. Ko iwi e o se tane e whakangata. Ko ki mau tolueni o mau whakatahataha mai. Ko e uhi, ko e pulonga ko tō ki he loto whare o e ulu motu a. Pea pehe ki he siasi. Isa, ka ko tawhia ai. Ai lose teu o e loto whare o e tangata ik se tuata. Mo i ki i whanau, mo i whangamokopuna. Pea kua mau tō alo i mata, he koe whae e fita. Koe whae e whakalau maari e ki he siasi. Koe waifi ki a Adnaisa. Koe whae ki a Rodney mo Sioeri. Pea koe kui ki he whangamokopuna. Pea koe tehina ki a repa mo i whangatoko wā. Pea koe tuwhi fine ki he tunga ane me he whakatonga. Ka he i kai whai ha hanu pe koha launga. He koe hala whanonga ia koe ke osi tofi mai ma ki mautoro. Mōni pe sāme oi aho ni kua toka ai whiwhine ia ko Mele, Olimipa, Kauhenga, lama Tataha. Ka nane osi whakapapaui ko hono tāhui ko e Sihova. Pea hei kai tene masiva. Tuku ke mautangi. He au ku whakangalo ngā kaa. Ai ngai whiohi nai whai mo i whae ko eni. Pea koe wholau e hei kai hato i riu mai. Pea koe māwae hei kai te mautoe whi i loaki. Mōni pe mau. Ka pure mai ke tukuange, ai ku koloa ai sa ke. Te u ahi ke utaria, ke u whaiho whina ngalo ia. Ko e whakalota lahia ke ulu motu a, mo e tau ke te. Pa pehe ki e si tangata iki se tuata, mo e ki i whanau, mo e whangamoko puna. Tuku ke nau toa, he kua hui mahafu, ai whae ia ko eni. Pea kone lawa i ai whakapue. Pa kone tau ai tau lerei. Kone tau hi mai ai tui totonu. Ko e mau lotu, mo e mau kore. O whakanonga, mo whakawhie marie. Ke whakapulu aki ai ulu motu a. Pa pehe ki he tangata ik se tuata, mo e whanau, mo e whangamokopuna. Pea ki a repa, mo e tonga o e whangatehina. Pa ki he tunga ane ki he whangatonga. Mau tuku atu a pongpongina. Ke whakaola. Pea whakawhainga maarie mai ai mea kotoa. Tuku ke whakaheke heka ai wholau a Mele. I halangi o ku maa. Pea moha aho kaftonga. Whakakakato mai e mautai kakato. Pea whakaau e mautai au. Mau kore kotoa ngai meani ofa yo alo ko sisu kalaisi. Amen. For
Ko hi me whakaosi ake tau whailotu whakaosi. Mo tahine. Ko Mele Olimipa Kauhenga lama Tataha. Ko lima ngā o fulu mahiwa himi. Ka matangi o pe aua. Tahi he mo uia. Te hufanga he o tua. I he malo hono nima. Tene fufu au. Tene fufu hono au finima. Lolotonga e kufua, he kolosi kuohiri, mamahia he otua, tau hiene tamasi, tene fufu au hono au finima. Frausi, ja koe keresi, a eiko sisu kalaisi, ja ma ofalai ai o toa koe tau tamai, ja mo whiohi hono lau marie, ke tutuku ia mo ulumo toa, a pehe ke witou mo whanau, ja mo ki mautolu hono ko toa. A ua nā hili ka whai peo lau kuanga. Amen. Tapu ki he o tua e wharewere wā. O tua e au niu. Uni a whio taulolo to ngā e whiafikoeni. Tapu atu ke whanau me whamopuna haueiki. Tapu atu ke whare matapu re. Pe whatapu ke he taine whahu. Sela malo e tamau e whiawhini. Pei whatapu ki he Tataha une whatataha ki tau tolu. E whiawhini. Whatapu atu ke sea o e whakaungo. Ka mai sea si katoa. Pei whatapu ki a repa. Ka maha mo e tau. Whatapu ka naisa. Sori ka mahalo ni, ka maha whamopuna. Ka tā mua ki a te au ke whahakato e whatongia e whiafikoini.
Taini Mele. Ko silongo e loto kai ano. Toko aita wanga mo hapani lolo. E ko hau tuu. Taulanga nā funa nua. He hui maha nione heo tua. Mo fai fita koini. Pea ku tolungi ai e loto whare. E se tuata wha mawhai. Ko hui koe hui maha nione heo tua ko whai. Na isa neongo no whai ngata a. Talanoa ki ai e punake koe uhange halofa ko kai matangi. Ai hui ko whai he mafi ke waifi koe ni. Isa ka ko talanoa pe kai e tohui ke tau tari pe mo whakawhitai. He ukai ko tau api eni. Talmai ko tau nofoni ko hiki te niti pe. O whai pe ki he langi. Lere. Neongo ko tukulai namo. A hi fua tari e whetu ona ke whae no whakafolau. Ka ko siasi o whaangaini na ke ofai. Ko ngata ngai ho maure o he poni, Taini Mele. He kai toi ngona re o e fui wā. He api kolu ni fiefia. Folawa Taini Mele. O ke hanga tuku mai ho mautala. Tuku mai e mea koe te mau fiefia ai. Ko ia ia. Te mawa o sia ai e fetu ona ai ke folau ki ai. Ko e mau fiefia. Mau fiefia behe eiki. Pai o falahi atu. E mo tolu ko toa pe. Ongo family mo siasi. Kau mai maheni. Mo mea mai he poko ni ki tau peke oma. No peke ki tea. Kai vahe mere ngai. Sio mau mama hei mo mau whainga taia. Mo mea mai he po ni. Puri ai ho mau masiwa. Ko hui koe tau li oma whataha. Tunga hui koe whai heo tua. Mai kau nanga koe. Whatawange peki he iki mo no lau maari e. Whawhari e te tau tolu. Tuki hoko se ni atu e tau o wha. He koe mea pe i roa ki tau tolu ki tau whiofa aki. E whanonga pirikimu tau whai. Mei taimi ki taimiti. Whamalo lahi atu. Taimi koe ni. Tau taitari pe ki kau ngā we. Ki whakahaere ata Mele. Ki potu. Si avo tau hiai ko hika pongpongina. Whamalo atu. Kai ha mau tono nou. Mo lawe be ko no foni ko no pe whanau. Ka ko hiko mo lava mai. Ngā lava mea ka tope. Tu kai fia lahi atu. Te kumau tolu. Ka mai witou. Tau ke te mai family. Mo lava mai. Le maranga tatau atu.
Pera katoe whahu. Sio me ana. Oh, wea.